Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 45 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to sa FM Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sang the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Hunyo 7, tuig 2025. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, mga vendor sa ngagin pang relocate sa bahin karon sa mga dalanon sa area sa Dilion Mabini kag Dilion Fuentes naga-sufrer sa pagtiner sa tubig. Dismissed police nga arestado sa search warrant nga ginpanigayon or ginpanigayon sa City Drug Enforcement Agency or City Drug Enforcement na unit na nagpositibo sa ginpanigayon nga drug test. Kag bangkay nga nasapuan sa baybayon sa Dumanga sa gin-identify nga posible pamilya or iga-identify sa nga posible makatapos ang pamilya subong sining adlaw. Sa iba naman nga mga talupang doon kag mga mainit karon nga balita nasyonal, si Presidente Bongbong Marcos ang nagpanawagan sa mga pumuluyo nga dapat kuno nga magsakripisyo agod nga makabangon ang aton siniiyang pungsod. Nag-apilar diri si President Bongbong Marcos Jr. sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas nga kinahanglan ang sakripisyo para sa pagbangon sa pungsod. Sa mensahe sa Presidente para sa unity sa pagsaulog sa Eid al-Adha, ang Feast of Sacrifice sa sining mga nagatumulo or tumulo sa Islam. Ginpaig sining dapat pinsaron kung ano kuno ang sarang matanyag para sa mas mabakod siniyang pungsod. Sa aton sining mga kabumbo, suno pa sa Presidente nga pinaagi sa sakripisyo, makita ang pagkabakod para sa maayo sini or maayong futuro kag pananawan para iya sa aton sini karon nga pungsod. Sa aton sini nga mga kauturan kiti ang pagsulog sang Eid al-Adha. No, sa aton sini mga kabombo muning pagtakop sa pagpuasa or pagsaulog man sang Feast of Sacrifice sa aton sini mga Muslim brothers and sister. Hindi ko naman takos ang anuman nga mahatag kundi ini ang kung ano kuno ang maibalik katulad ng lamang sang dignidad kag subong man patas nga pang gobyerno kag pag-ulikid sa isig kaparyo. Sa aton sini nga mga kabumbo muning naging sentro sa mensahe sa aton sini iyang Presidente. Pinagi sa pagsakripisyo makita kuno ang kabakod para sa mas maayong pananawan kag mas maayong pagpangabuhi. Di kon lang taon aton sa aton sini nga mga kulturan kag pinsaron aton sang Mayo. Ang mga pumuluyo man lang ang masami iya nga nagasakripisyo para sa pungsod. As a matter of fact, Mr. President Sir, madugay na iya nga tiyon nga nagasakripisyo mga pumuluyo sa pungsod na Pilipinas. Ti pila sa masami nga kag amoning ginahlinan sa nga pagsakripisyo sa nga mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Una na sinadrangdaan ang hindi iya hindi masulusulbar siniyang kaso sa korupsyon sa mga mataas nga opisyal sa aton sining gobyerno. Ang mga baldog nga mga proyekto sang mga lab na lab sini kag perfect partner sa mga kontraktor. Nga kita na gid nga baldog, kita na gid nga pigado, kita na gid nga masobra pang ginlabo nga pundo para nga makakwarta ang pila ka mga opisyal.
Pero sa gihapon ginaugtom lang sa mga matag-as sining opisyales man sa gobyerno. Ano pa nga sakripisyong ginapangayo sa aton sini karon nga presidente para sa pumuluyo man? Sa aton sini karon nga matag palamati, madumduman nyo pa pila ka mga projects sang gobyerno naton, no? Sa aton sini makuturan ang mga nagkalarosdak, ang mga nagkalaguba. Ti kwarta to ya sang pumuluyo ang ginpundo para nga matukod ini, tapos way pa gani magamit-gamit or bisa nagamit man gani pero sa madali lang yang atsimpo nagkalarosdak. Ti ano pa ni nga sakripisyo ang gusto sang aton sini nga presidente nga himuon sa mga pumuluyo sa pungsod na Pilipinas agud nga maagom ang mayo sini nga buwas damlag para iya sa pungsod. Sa aton sini karon nga mga kauturan, hindi lang amo sini kay madamo pa sang kaso sang inhustisya ang nabatsagan sang aton sini iya nga mga kauturan nga mga pumuluyong Pilipinhon. Ti ano pa ang sakripisyo nga ginapangayo sang aton sini nga presidente halin niya sa mga pumuluyo sa nga pungsod Pilipinas. Ang dapat siniya nga magsakripisyo amo iyang mga opisyal, no? Sa aton sini nga mga kabumbo mo mga opisyal sa nga gobyerno, kamo yang dapat nga magsakripisyo dira. Sakripisyo nyo in the sense nga maghimo kamo sa nga mayo. Isakripisyo ninyo ang inyo sini nga mga personal kag political interest para sa interes sa mga pumuluyo. Amo na yang dapat sini ninyo nga isakripisyo. Isakripisyo nyo anay ang inyo sini nga pagkakawatan para nga ang tanan nga pundo sa mga proyekto dire makanto iya sa proyekto kag mapuslan sa mga pumuluyo. Isakripisyo nyo anay ang inyo sining ginasiding nga komisyon ninyo sa kung ano man iya nga mga transaksyon sa gobyerno, partikularmente ang pag-import sa mga produktong agrikultura. Ano pag ina mga dapat sini ninyo isakripisyo? Isakripisyo dira ninyo ang mga ginaplanuhan nyo subong. Nga kung sa diin naman kamo sarang nga makakwarta para mabawi ninyo ang inyong gingasto sa nakaligad sining eleksyon. Amo sina dapat ang pipilagin lamang ka mga dapat ninyo isakripisyo. Hindi iya kaya mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas ipanawagan yung nga magsakripisyo para nga may mayo nga buwas damlag ang pungsod. Mambal pa ko tani ginago kalagi do kalaway, no? Dimla, Mr. President. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang isa iya ka pumuluyo sa nga pungsod na Pilipinas pagabunag sini, ti dira man na iya nagumpisa ang iya sini nga pagsakripisyo. Ti ano pag iya nga sakripisyo ang gusto sa aton sini nga presidente man. Sa aton sini nga mga kauturan, no? Ti daw halos man tanan iya nagasakripisyo. Halos sa matagsa kadlaw, isa kag isa sa aton nagasakripisyo. Ti ano pa nga sahi isang sakripisyo para nga makabangon ng pungsod ta ang gusto mo yang imuon namon, Mr. President. Di kung magamo man ni sakripisyo in istoryanay naton, kamo iya nga arada sa pwesto, kamong dapat iya nga magsakripisyo. Idiya na tong hinatag ko sa inyo kagina nga dapat sini ninyo isakripisyo. This is the time nga kamo naman ang dapat nga magsakripisyo, hindi iya kay ang mga pumuluyo lang pirmi ang nagasakripisyo. Ano pa nga sa isang sakripisyo ginapangita ninyo kay do halos siya kada liso namon, halos pangatsi gani isang ordinaryo sining individual. Ginabayran ang tax. Iho di karbon yung sakripisyo na. Di dapat kamuya nga arada sa pwesto, aircon inyo opisina, dagko inyo sweldo, no? May mga ginasiding pigi kamo nga mga komisyon dira sa kun ano man iya nga mga transaksyones ninyo dira under, over, no? Sa kilid, sa tubang, sa likod man niya sa nga table, isakripisyo nyo nanay para nga magayuhan ang plastada sa pungsod Pilipinas para no nga makabangon ng pungsod Pilipinas. Isakripisyo nyo nanay ang inyo siniiyang mga ginaplano sini nga wala sang pulos kag ibubo ninyo sa mga nagakadapat sini nga tagan sa nagakigo nga pagtamod. Just like kami karon niya sa bahin sang tawag sing gani employment, education, healthcare. Dapat sakripisyuhan nyo na. Hindi nga kami lang yung permi nga mga pumuluyo pa sakripisyo nyo. Tinarso ang istoryato ni.
54 minutos na nakaligad sa takna sining alas sa 11 driman sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. May kayuhan man no kun mambalaton do may hara sang buron kagado kung isa mainit man ulo mo nga balita sa aton sini nga gobyerno subong do malipayon galing kay ang malipayon lang sini or makaganar lang sini banwa makabenepisyo lang sini amo iya mga kultura naton nga naga-enjoy sang 20% discount. 20% discount para iya sa mga person with disability, no? Para iya sa mga senior citizen. Ining 20% sini nga discount banwa nga ginaprubahan na sang aton sini iyang mga opisyal. Discount ini sa kuryente kag tubig. Para iya sa mga senior citizen iti kung may balayran ka tubig kuno may 20% discount pa na. Kung may balayran kas kuryente may 20% discount man ina. Pati dumayo niya nga balita kagado makayuhom-yuhom kaga makangirit ka man mag-amo sininga nga makita mo nga mga sahi isang impormasyon sa aton man sinikaron niya nga mga kabumbo. Hindi lang kay tubig, no? Hindi lang kay kuryente. May-ari pagidri sa mga nalakip sa 20% na discount. Tiging pataasan na, no? Sa 20% na discount sa mga senior citizen sa tubig, kuryente, kag pila pa ka mga serbisyo. Senior citizen lang niya, we're talking about senior citizen discount na 20% tubig kag kuryente. Ini matapos ginaprubahan sa Kamara sa ikatatlo kag pinakuli sining pagpasa sining ginaduso karon iya nga pagsulundan ang pagpalapad sa sakop sa pribilehiyo kag benepisyo nga ihatag sa mga senior citizen sa pagbinutuhay nakaangkon ini sa 177 kag wide sang may nagpamalabag sa House Bill 11400 nga nag-amyendar sa Expanded Senior Citizens Act or Republic Act 7432. Sa idalom sining bill ginamando diri banwa nga igapataas ang 15% ang current discount kag 5% no ay gatag sa mga senior citizen na nagakonsumo sa masubra sang 200 kilowatt per hour kag 50 cubic meters. Apang ang billing statements dapat kuno nga nakapangalan sa senior citizen. Ilakip man sa 20% senior discount ang pagbakal sang online o kon offline, direct or indirect, kag mag-aagi sa third-party platform nga mga bulong, food supplements kag vitamins, health professional fees, golf and country club services, transport network services kag toll fees sa skyways kag expressway. Ginaklaro man sining ang ginaduso siniya banwa nga lagi ang dapat exempted ang mga senior citizens sa Unified Vehicular Volume Reduction Program or number coding apang dapat ini sila nga magasakay sa pribado sining mga salakyan. Kalakip man sa exemption ang paghatag sang libreng parking fee sa tanang senior citizen sa ila sining mga salakyan nga mag-park or magaparada sa commercial ukon government establishment now nga nagapanukot sa parking fee. Maglagaw gali ni dapat engineer ni ang drive sini senior citizen ni on magbakal gali ang mabayad senior citizen para ma-avail tang 20% sini nga discount. Dugang pa nga mga balita kag informasyon diri man sa aton sini nga palatuntunan inyong paday nga bantayan mga detalye sa dalakuan ng mga balita lokal balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyong nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka Ito nagahampang ang sini. Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Hunyo 7, taong 2025. Sa ating mga headlines, mga pinakakasuhan ng Quad Committee dyan sa Kamara ay madaragdagan pa kasunod ng pagsasara ng mga investigasyon ng naturang lupon. Ang Philippine Coast Guard naman tiniyak ang patuloy na pagpapadala ng mga Coast Guard vessels sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Security concern sa buhay ni Negros Oriental former Congressman Arnie Tebes, pangunahing rason kung bakit ayaw ng kampo nito na mailipat sa Manila City Jail. Ito na ang impeachment lawyer na si Attorney Liguta nagpahayag ng kanyang pagkaalarma sa ideya na maaaring hindi matuloy ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. At sa ating balita sa ibayong dagat, 6 ang naitalang nasawi, 80 naman ang sugatan sa malawakang pag-atake ng Russia doon sa Ukraine. Abangan mga update mamaya. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Isinasapinal na ng Quad Committee dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso ang mga paghahanda kaugnay dun sa kanilang rekomendasyon para kasuhan sa Office of the Ombudsman at sa regular court ang ilang personalidad na may mga paglabag sa batas. Kaugnay ng lumabas doon sa mga pagdinig na isinagawa ng kanilang komite. Ayon nga kay Congressman Robert Ace Barbers, ang lead chairman ng naturang lupon sa naging panayam ng Bombo Radio, ang Quad Committee ay magtatapos na ng kanilang serye ng mga pagdinig sa araw ng Lunes, 9 ng Hunyo ng taong kasalukuyan at maglalabas na ng kanilang final committee report. Sa nauna o yung tinatawag na partial committee report noong Disyembre ng nakalipas na taon, inirekomenda ng lupon ang pagsasampa ng mga kaukulang kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sa kanyang mga kaalyado. Sina Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Christopher Bongo kaugnay pa rin ng kampanya kontra sa illegal na droga, bagay na kinontra na ng 2 senador matapos naman ang mga naturang rekomendasyon. Bukod dito mga kabombo, nais din ng lupon na malaman kung ano ang naging aksyon ng panig ng ehekutibo sa kanilang naunang rekomendasyon at ang naturang Quad Committee mga kabombo ay tututok sa mga isyu ng Philippine Offshore Gaming Operators, extrajudicial killings at money laundering, pati na ang illegal drugs at ang madugong kampanya kontra sa illegal na droga ng dating administrasyon. Narito ang naging bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Congressman Robert Ace Barbers. Meron po tayong mga ilang personalidad na taong gobyerno na pinag-aaralan po ng legal department ng Kongreso ng mababang kapulungan kung sino-sino ito at ano pong basihan ng aming pag-file ng kaso sa Ombudsman. Iba naman po ay panukalang palaliman pa yung investigasyon na naumpisahan namin at ibigay sa kamay ng mga eksperto sa investigasyon, no? Gaya ng ating mga miyembro sa PNP o hindi kaya po ay sa NBI under the DOJ. Sila po yung mga experts dyan. Yung sa amin naman po ay only investigation in aid of legislation.
Bahagian ang naging panayam ng Bombo Radio kay Congressman Robert A. Barbers, ang lead chairman ng House Quad Committee. Samantala, ibinunto naman ni Senator-elect Tito Soto III ang sisi kay Senate President Francis Chis Escudero sa pagkaantala nga ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Soto, dapat ay agad na nirefer sa Committee on Rules ang impeachment complaint matapos itong matanggap ng Senado noong Pebrero 5. Ayon kay Soto, 3 oras ang pagitan bago sila mag-adjourn at kinakailangan ay nasa 15 segundo para i-refer ito sa komite. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito anya nire-refer. Nasa kamay pa rin anya ito ng Senate President. Naipasa ng House of Representatives ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara sa Senado ilang oras bago mag-adjourn ang Kongreso para sa halalan. Nanawagan naman si Soto na agad na mag-caucus ang Senado upang desisyonan kung bubuo na sila ng impeachment court. Binigyan din niya na kung magpapatuloy ang pagkaantala, maaaring magkaroon ng natural death o namamatay na lamang itong kaso bago pa matapos ang 19th Congress. Inamin niyang huli na ang Senado sa aksyon pero naniniwala siyang may panahon pa upang ituloy ang proseso bago magsimula ang bagong Kongreso sa Hulyo. Wala pang pahayag naman si Senate President Escudero sa mga banat na ito ni Soto. Kinakailangan naman ng 13 boto upang makabuo ng impeachment court at maisulong ang paglilitis laban kay VP Sara. Oras natin mga kabombo, 5 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ibinunyag ng International Criminal Court na nagsumiti ito ng 219 na mga bagong ebidensya laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kaugnay pa rin ng umano'y crimes against humanity na inaakusa sa dating presidente. Yan ay sa ilalim ng kanyang war on drugs. Sa mga dokumentong isinumiti noong Hunyo 3 at 4, sinabi ng Office of the Prosecutor na ipinasa ng sa kampo ni dating Pangulong Duterte ang mga ebidensya noong Mayo 30. Kabilang dito ang mga detalye ng barangay clearance at operations na ginawa na sinasabing bahagi ng sistematiko na pamamaraan ng kampanya laban sa mga sibilyan na pinaghihinalaang dawit sa ilegal na droga at hinati ang mga ebidensya sa 4 na in-cream packages na tumutukoy doon sa mga kaso ng pagpatay at patunay umano ng isang pulisiya ito ng Estado. Ibig sabihin ay direktiba na nanggagaling mismo sa mga nakaupo sa gobyerno ang siyang namamayani at kaya naipatupad ang War on Drugs campaign ng ganun kalawak. May 2 patakaran at yung nasa Rule 77 packages ay naglalayo naman na tulungan ang depensa sa pag-unawa sa konteksto ng isinagawang kampanya. Hindi nilabas mga kabombo sa publiko yung mga detalye pa ng ebidensya upang maprotektahan ang mga testigo at kanilang pagkakakilanlan, pati na ang mga biktima na maaari umanong magdulot ng epekto sa naturang kaso. Nakatakda naman ang confirmation of charges hearing sa 23 ng Setyembre kung saan ay tutukuyin ng hukom kung anong batayan upang matukoy mga kabombo ang mga akusasyon ay pinupukol kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at direktang pananagutan ito sa libu-libong mga pagpatay na nangyari mula 2016 hanggang 2022. Mga matatandaan na naaresto nga ito si Duterte at isinuko naman ng gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court noong 11 ng Marso at kasalukuyan ay doon nakapiit sa The Hague, Netherlands. May jurisdiction na ngayon ang International Court sa mga kaso na kinakaharap nito may kinalaman sa krimen na nangyari noong kasapi pa ang Pilipinas ng Rome Statute o ibig sabihin ay konektado pa dyan sa International Criminal Court. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, tiniyak naman ng Philippine Coast Guard ang patuloy na pagpapadala nito ng mga barkong pandagat sa pinag-aagawang teritoryo dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Hindi umano raw hihinto ang kanilang pangako sa publiko na panatiliin ang presensya at paglalayag ng naturang mga barko sa teritoryo ng ating bansa.
ay mismo kay Commodore Tariela o J. Tariela, spokesperson ng Philippine Coast Guard para sa usaping West Philippine Sea. Ito'y upang hindi mapigilan ang kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda na ang ikinabubuhay ho ay nakasalalay sa naturang bahagi ng karagatan. Kaya't asahan aniya ang kanilang pagpapadala pa ng mga barko ng Coast Guard para matiyak ang kaligtasan at patuloy na operasyon sa pangingisda ng mga lokal o sa mga lokal na teritoryong pilit inaangkin ng ibang bansa, partikular na ho ng China. Gate kasi niya na sa nakalipas na mga nagdaang taon, marami nang napaulat na mga insidente ng panghaharas o panggigipit sa mga Pilipinong nais lamang makapangisda sa naturang karagatan, ngunit bigong mabigyan ng agarang aksyon o tulong. Kaya't ipinagmalaki ng naturang tagapagsalita na sa panahon ngayon ay iba na sapagkat sa tuwing makaranas o nakaranas ng ganito itong mga mangingisdang Pilipino ay nariyan naman ang presensya ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard upang umasiste at maghatid ng rescue sa mga ito. Paliwanag kasi niya na ito'y binigyang prioridad ng Philippine Coast Guard lalo na ho sa deployment ng mga barko na sa pinag-aagawang teritoryo sa bahagi ng West Philippine Sea. Narito ang bahagi ng paliwanag ni Commodore J. Tariela. For so many years, nakarinig tayo ng mga isang Pilipino na naharas, na nangailangan ng distress pero hindi napuntahan. Pero nitong mga nakaraan, nakita naman natin for every distress call ng ating mga isang Pilipino, whether in Palawan or Zambales or even as far as Mindoro, andyan ang Philippine Coast Guard nagpo-provide ng rescue sa kanila. It's because ang ating pong Commandant, Admiral Gavan, has really prioritize the deployment of Coast Guard vessels in the West Philippines. Yan ang bahagi ng paliwanag ni Commodore J. Tariela. Ito na katuwang-anya nila ang pangako ng bansa na si President Ferdinand Marcos Jr. at maging ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa pagpapanatili ho ng kaayusan dyan ho sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Kaugnay nito ay suportado kasi nila ang layuning mabantayan at matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipinong mangingisda sa naturang teritoryo o bahagi ng karagatan ng ating bansa. Sa ating pong balitaan, kuha muna tayo ng mga karagdagang update mula sa ating news team. Ang Commission on Elections ay tukoy na raw at tuloy-tuloy ang gaganaping mga aktibidad para dyan sa Bangsamoro Parliamentary Elections sa darating na Oktubre. At ang pakikipag-ugnayan ay nagpapatuloy dyan sa pagitan ng poll body at ng mga leader mula sa naturang rehiyon. May balita si Bombo Isa Cotoner. On elections, na tuloy na ang Bangsamoro Parliamentary Elections sa Oktubre at kasalukuyan pa rin ang kanilang mga paghahanda para rito. Sinaguot ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia ang mga usap-usapang maaaring ipagpaliban ng halalan sa BARM. Anya, nakahanda ang poll body para sa eleksyon na ito. Nauna nang nanawagan si Garcia kay Bangsamoro Chief Sir Abdul Rauf makakuha na desisyonan na ang reallocation ng 7 seats na orihinal na inilaan sa Sulu. Ito ay matapos tanggihan ng Sulu ang Bangsamoro Organic Law sa plebisito noong 2019. Hanggang ikalawang linggo ng kasalukuyang buwan ang inilaan ng poll body para sa desisyon at anya. Kung wala pa rin silang nakuha, ipagpapatuloy nila ang paghahanda para sa 73 seats. Talagang hindi ko po malaman kung saan nanggagaling yung balita na maaari ma-postpone o hindi matutuloy ang Bangsamoro Parliamentary Elections. Sapagkat ang inyong COMELEC at all cost naghahanda kami at in fact halos nandun kami sa rurok ng paghahanda natin para sa ating pong Bangsamoro Parliamentary Elections. Kung kaya nga tayo sumulat na mismo sa ating butihing Chief Minister at pinapaalala na talagang yung naging usapan at ating pakiusap na baka pwedeng May 30 ay matapos na yung redistribution ng 7 seats na originally ay allocated sa Sulu. Kaya nga lamang ay dumating na at lumampas na tayo sa May 30, subalit wala pa po tayong natatanggap na mismong batas mula sa parlamento na nagsasabi na
kung paano i-distribute yung 7 seats. So tuloy na tuloy po yan. Kahit nga po 73 lamang, ay itutuloy natin yung po ang binanggit natin sa ating liham, sa ating Chief Minister na Tiniyak rin niya sa publiko na susundin nila ang Bangsamoro Election Code sa kanilang pagpupulong kasama si Bangsamoro Education Minister Muhagir Iqbal. Tinalakay rin nila ni Iqbal ang panukalang plebisito para sa paghahati ng Datuudin Sinsuat sa Maguindanao del Norte sa 3 lungsod. At anya, maaaring maisama ito sa balota ng halalan. kasalukuyan wala po na kahit na anong indikasyon na ang Bangsamoro Parliamentary Election ay hindi po matutuloy. Sabi ng Korte Suprema na dapat baguhin ng mismong parlamento yung kanilang batas na nagdi-divide ng Datuudin Sinsuat sa 3. May pinababago ang Korte Suprema at we were informed nila kasama yung ibang miyembro ng Parliament kahapon na yun pala nabago na nila yung mismong batas na originally na TRO ng Korte Suprema. Kung kaya tinatanong nila kami kung pwede ba na ito ay maisama na doon sa Bangsamoro Parliamentary Election ngayong darating na October 13 at initially naging sagot natin ay affirmative, positive, yes. Pwede namin isama yung katanungan na yon para sa mga botante natin sa Datuudin Sinsuat kung sila ay pumapayag kung sa hatian ng munisipyo in 3 municipalities. Ang pasiya ay kasunod rin na naging paninindigan ni BARM Chief Minister Abdul Rauf Makakuwa na suportado niya ang panawagang ituloy ang halalan sa Oktubre 13. Alinsunod yan sa batas. Ayon sa schedule para sa BARM parliamentary elections, ang election period ay magsisimula ng Agosto 14 hanggang Oktubre 18, habang ang campaign period naman ay mula Agosto 28 hanggang Oktubre 11. Mula sa COMELEC Office Lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News. Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombot Caster Nation, nakahanda na ang Disaster Response Command Center o DRCC ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para ho sa mga posibleng bagyo na pumasok dito sa ating bansa. Naka-blue alert na rin ang ahensya para sa binabantayang pag-usbong o maaring pagbuo nitong low pressure area na namataan ho sa katubigan ng bansa. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao, alinsunod sa utos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ang Disaster Response Command Center o DRCC ng naturang ahensya ay ganap nang naka-activate upang subaybayan o i-monitor at paghandaan ang anumang posibleng epekto ng lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakapreposisyon na ang halos 3 milyong kahon ng family food packs at mahigit 360,000 na mga non-food items sa iba't ibang hubs at warehouse sa buong Pilipinas. Kaugnay pa nito, naka-standby na rin aniya ang mga response team at iba't ibang DSWD field offices at nakipag-ugnayan na ang kanilang ahensya sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Service Administration o State Weather Bureau at NDRRMC at mga lokal na pamahalaan sa bansa. Sa kaugnay nito, pinaalalahanan naman ng ahensya ang publiko na manatiling mapagmatsyag at subaybayan ang mga anunsyo mula sa mga lokal na otoridad. Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Patuloy pa rin ang pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon matapos na makapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng 4 na lindol sa lubyan ng 24 na oras batay na rin sa inilabas nilang bulletin ngayong araw ng Sabado. Ayon pa sa ahensya, umaabot sa 5,300 mahigit na tonelada ang inilabas na sulfur dioxide na senyales ng patuloy pa rin na degassing o paglalabas ng gas mula dyan sa ilalim ng bulkan at namataan din ang makapal na abo at usok na umabot pa sa taas na 900 metro mula sa bunganga o crater ng bulkan. Nananatili pa rin sa alert level number 3 ang Canlaon Volcano na nasa hangganan ng Negros Occidental at Negros Oriental. Ibig sabihin ay may mataas pa rin na posibilidad ng panganib at pagsabog at kinakailangan pa rin ng mahigpit na pag-iingat at pagsunod sa mga abiso ng mga otoridad, lalo na yung mga residente na pumapasok sa tinaguriang danger zone.
Bombo International News. Nasawi naman ang 6 na individual habang sugatan ng mahigit 80 katao sa malawakang missile at drone strike ng Russia sa Ukraine, kabilang ang kabisera ng Kiev. Ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, 3 rescuer ang nasawi sa Kiev matapos tamaan ng ikalawang strike habang rumisponde sa unang naganap na pagsabog doon. 2 ang naitalang nasawi sa Kremlin at isa sa Lusk. Tinarget ng Russia ang mga gusaling tinahan, maging ang mga infrastruktura at mga transport system ng Ukraine. Apektado ang metro sa Kiev at nawalan ng supply ng kuryente ang ilang bahagi ng Ternopil. Diyan ho sa Luz naman, patuloy ang paghahanap ng mga natabunan ng mga individual ng gumuhong gusali matapos ang pagsabog. Ayon sa Ukrainian Air Force, gumamit ang Russia ng 407 drones at 45 missiles, isa sa pinakamalaking pag-atake mula nang magsimula ang digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Ganti umano ito sa drone strike ng Ukraine na sumira sa ilang bomber aircraft ng Russia. Inamin ng Ukraine ang pag-atake sa mga Russian airbase at fuel depot bilang preemptive strike. Nanawagan naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga kaalyado nitong bansa na kuwalang kilos kasabwat ang mga ito sa karahasan. Sa iba pang mga balita sa ibayong dagat sa oras na ito, pinuna ni dating US President President Donald Trump si Elon Musk na tinawag niyang nawawala na sa katinoan matapos ang kanilang matinding pagtatalo dahil sa panukalang batas sa paggasta naman ng gobyerno. Bagamat gusto ni US President Donald Trump na mag-move on, hindi niya napigilang batikusin itong si Elon Musk matapos tawaging abdomination ang kanyang spending bill. Nagbanta naman si Trump na maaaring kansilahin ang mga kontrata ng SpaceX. Kumpanya ito ni Musk bilang tugon naman sa mga kritisismo nito. Bumagsak ang halaga naman ng Tesla stocks ng mahigit 14% dahil sa alitan ni Elon Musk at ni US President Donald Trump. At itong iniisip ngayon ni Trump na ipagbili itong ayon sa kabilaho ng hidwaan, si Musk ang pinakamalaking donor ni Trump sa 2024 na kampanya nito. Ngunit maaaring maapektuhan ang suporta nito sa mga darating na halalan. Ang sigalot nila ay nagdulot naman ng malaking epekto sa politika at ekonomiya naman ng Amerika. Balik sa mga karagdagang balita sa Pilipinas. Pinigting pa ng Philippine Coast Guard ang pagsuyod doon sa mga dalampasigan ng Pangasinan at mga karatig na lalawigan. Yan ay dahil sa 1.17 bilyong pisong halaga ng hinihinalang shabu na natagpuan ng mga mangingisda nitong Hunyo 5 ng taong kasalukuyan. Ang mabilis na pag-ulat ng naturang mga insidente ay resulta ng pinigting pa na pakikipag-ugnayan ng Philippine Coast Guard sa mga lokal na mangingisda upang mapabuti ang pagbabantay sa teritoryong pandagat ng ating bansa. Alinsunod nga sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., nagkaisa ang Philippine Coast Guard, Philippine National Police at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa pagkakampanya laban sa illegal na droga kung saan mas naging masigasig ang kanilang mga hakbang lalo na dyan sa baybaying dagat ng ating bansa. Nagsimula ang recovery o pagkakalambat ng naturang mga ipinagbabawal na droga sa tulong na rin ng mga mangingisda sa barangay Balingasay na nakakita ng 2 sako ng palutang-lutang sa dagat. Na kalaunan ay nadagdagan pa at dito mga kabombo natuklasan na ang mga ito pala ay droga. Kaya naman ay inatasan na ng Philippine Coast Guard ang lahat ng mga himpilan nila na paigtingin pa ang pagpapatrolya sa baybayin at hikayatin ang mga mangingisda na iulat agad ang anumang kahina-hinalang bagay na palutang-lutang sa dagat at agad itong maaaksyonan.
Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito hong National Bureau of Investigation na bantay sarado itong si dating Representative Arnulfo Teves Jr. para hindi makatakas. Samantala si NBI Chief Santiago naman nagbaba ng direktiba sa mga tauhan para sa kaligtasan ng dating kongresista. Alamin natin ang buong detalye ng balitang niya ang tinitukan ni Bombo Grant Hilario. Siniguro ng National Bureau of Investigation na bantay sarado umano nila ang ngayon nakakulong sa kanilang detention facility sa lungsod ng Muntinlupa na si former Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. Ito ang naging pagtitiyak ng naturang kawanihan hinggil sa usapin ng seguridad at pagbabantay sa naturang akusado na sangkot sa mga kasong mabibigat na may kinalaman lalo na sa pagpatay. Inumpirma mismo ng kasalukuyang direktor ng National Bureau of Investigation na si retired Judge Jaime B. Santiago na kanilang mahigpit na binabantayan ang dating kongresista habang nasa kanila pang pangangalaga, kung saan nakamonitor raw ang mga tauhan nito 24 oras. Mas siguro lamang ang seguridad upang maiwasan ang mga di kanais-nais na posibleng maganap o mangyari. Ngunit gayon pa man, sa kabila ng mga paghihigpit na ito, tiniyak naman ng naturang direktor ng kawanihan na igagalang nito ang mga karapatan ng nakakulong dating kongresista. Direktiba niya umano sa kanyang mga tauhan na ingatan at proteksyonan upang hindi ito makaranas ng pananakit sa loob ng kanilang detention facility. Pero para hindi kami malito kung saan ba ita-turn over si Congressman Teves. Meantime, sa amin siya, ang directive ko is bigay sa kanya ang karapatan niya bilang detainees, but then protektahan nyo, wag masasaktan from outer mga tao, yung mga gustong manakit sa kanya. Wag siyang makatakas at wag siyang masaktan. Ganun po. Samantala, bunsod naman ang inilabas na commitment order ng Manila Regional Trial Court Branch 12 na ilipat ang dating kongresista tungo Manila City Jail. Mariin namang pinanindigan ng kanyang kampo ang inihain nilang mosyon sa korte. Git kasi ng abogadong si Attorney Ferdinand Topacio na mayroong security concern o pangamba sa seguridad ng buhay ng dating kongresista. Kaya tutol umano sila sa kautosang mailipat ito ng kustodiya. Kaya't may isa pang ulit nilang papanindigan ang kanilang motion for reconsideration sa korte upang mapanatili na lamang si former Congressman Arnie Teves Jr. sa detention facility ng National Bureau of Investigation sa lungsod ng Muntinlupa. Ngunit ang amin po, we are just being consistent sa aming motion. Unang-una nga po, yung aming motion for reconsideration na siya ay manatili na lamang po sa Building 14 at yung kanyang pagdalo ng via Zoom meeting. These are all because of security concerns with respect to the safety of Mr. Teves. Ang naturang dating kongresista ay naharap sa mga patong-patong na kasong inihain sa magkakahiwalay na korte sa bansa, kung saan kinakaharap nito ang mga kasong may kinalaman sa illegal possession of explosives, illegal possession of firearms at iba pa. Nasasangkot din siya sa kasong pagpatay dahil itinuturo umano itong mastermind sa likod ng pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Mula dito sa lungsod ng Pasay, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Naghatid niya sa atin sa oras na 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinagting pa ng Armed Forces of the Philippines ang pagpapatrolya sa mga isla at parola diyan sa may likas sa Kalayaan Island matapos naman na tumaas pa ang presensya ng mga barko ng China sa naturang lugar. Ayon kay Colonel Cerces Trinidad, pinuno ng Public Information Office ng Armed Forces of the Philippines, at nagsimula na ang surveillance at intelligence mission noong Hunyo 4 sa paligid yan ng dalawang isla. Ang parola ay ikalima sa pinakamalaking isla sa naturang grupo ng mga parte ng features dyan sa West Philippine Sea na sa 13.6 na hektarya, habang ang likas ay pangatlo nasa 12.7 hektarya ang lawak nito. Kabilang sa mga ibang kontroladong posisyon ng Pilipinas sa Kalayaan ay ang lawak
Kota at Panata, pati ng Pag-asa, Ayungin at Rizal. Nagkaroon naman ng komunikasyon ng tropa ng BRP Andres Bonifacio sa detachment doon sa Parola para naman sa koordinasyon at assessment ng kalagayan ng kanilang operasyon. Habang isinasagawa ang misyon, namataan din ang isang barko ng China sa kalayuan at bumisita rin ang BRP Andres Bonifacio sa likas para naman sa ship-to-shore operations at personal na pakikipag-ugnayan sa mga tropa ng militar. Ayon kay Trinidad, layunin ng aktibidad na ito na patatagin pa ang presensya ng Pilipinas, itaas ang moral ng mga sundalo at igiit ang panindigan ng ating bansa sa kapayapaan at kaayusan, batay na rin sa umiiral na batas. Bombo Weather Update. Mga kabombo't Kasar Nation, asahan na ho ang ilang mga serye ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa ngayon o ngayong araw, dulot pa rin ng umiiral na low pressure area. Ayon sa State Weather Bureau, maliit ang tsansa na mabuo ito bilang tropical depression na nandyan ho sa may bahagi ng katubigan ng ating bansa. Huling namataan ang naturang sama ng panahon sa layong 240 km east ng Veraca, Catanduanes. Dahil dito ay asahan na itong mga pag-ulan ngayong araw ho sa bahagi pa rin ng Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, maging dyan ho sa bahagi ng Caraga Region, Aurora at Quezon. Ilang serye naman ng pag-ulan ang aasahan ngayong hapon dito ho sa may bahagi ng Metro Manila, Mimaropa, Ilocos Region at nalalabing bahagi ng Central Luzon, Calabarzon, Visayas at ilang bahagi ng Mindanao dahil sa epekto ng southwest monsoon o hanging habagat. Localized thunderstorm naman ang makaapekto sa nalalabing bahagi ng Luzon. Una nang sinabi ng State Weather Bureau sa publiko na ugaliing maging mapagmatsyag at maghanda sa anumang senaryo ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga vulnerableng lugar. Samantala, mga kabombo, sa iba pang balita, inanunsyo ng Philippine National Police na magtatalaga sila ng humigit kumulang sa 37,000 pulis sa buong bansa para naman sa pagbubukas ng klase yung school year 2025 to 2026 sa darating ni ika-16 ng Hunyo. Ang kay Philippine National Police spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, sa bilang na ito mga kabombo ay 5,000 na mga pulis ang itatalaga sa mga Police Assistance Desk sa mga paaralan. Dagdag pa ng opisyal, may mga mobile at foot patrol na ipapakalat din malapit sa mga eskwelahan. Sa Northern Mindanao ay iniutos ni Provincial Police Director, Regional Director Brigadier General Jason De Guzman ang full deployment ng mga pulis sa mga paaralan, maging sa mga terminal, paliparan, pantalan, malls at iba pang matataong lugar bilang bahagi na rin ng pinaigting na seguridad. Nauna nang inanunsyo ng Department of Education na magbubukas ang mga pampublikong paaralan sa ika-16 ng Hunyo, alinsunod na rin sa Department of Education Order number 12 Series of 2025 na nagsasaad ng pagbabalik sa pre-pandemic school calendar ay kinakailangang ipatupad. Tatagal naman ang klase hanggang Marso at 31 ng taong 2026 na may kabuuang 177 na school days kasama na ang end of school year rights dyan sa iba't ibang paaralan. Samantala, inihayag ni Education Secretary Sani Angara na dahil nga sa kabiguan ng senior high school program sa nakalipas na 10 taon, ipatutupad na ang binagong kurikulum sa 800 o mahigit 800 paaralan dito ho sa ating bansa. Ayon kay Secretary Angara, babawasan mula 4 na track ang senior high school at magiging 2 track na lamang. Ito ho ang academic at technical professional o Tech Pro at babawasan din ang mga asignatura sa pamamagitan ho ng pagkasama ng mga core subject, mga academic activities at technical professional activities. Sa bagong curriculum, kailangang makumpleto ng mga mag-aaral ang 7 hanggang 23 asignatura, kabilang ang work immersion na mayroong 320 hours para sa Tech Pro o Tech Pro track. Papayagan din silang kumuha ng 1 o 2 elective mula sa ibang track upang mapalawak ang kanilang kaalaman. Karagdagan po na balita ngayong tanghali.
Nanganganib umano ang kabuhayan ng maliliit na mangingisda at maging ang kalikasan matapos na pahintulutan ng Korte Suprema ang commercial fishing sa loob ng municipal waters. Ayon sa grupo ng mga mangingisda at environmentalist ay malaking concern ang naturang desisyon ng hukuman. Bagamat may apela pa ang naturang desisyon, may mga commercial vessels na umano na pumapasok doon sa municipal waters gaya sa bahagi ng Palawan. Ayon sa environmental lawyer na si Attorney Griselda Mayoanda ay binabatikos ng kanilang panig, partikular na ng League of Municipalities of the Philippines ang ruling at iginigit nga ang karapatan ng maliliit na mangingisda. At ito ay usapin umano ng katarungang panlipunan at sustainability para naman sa mga maliliit na mangingisda. Umaapila rin itong si Mayor Alfredo Coro ng Del Carmen kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa mga maestrado ng Korte Suprema na ibasura ang naturang desisyon, lalo na't banta na rin sa maliliit na mangingisda ang climate change at kawalan ng social protection. Sa kasalukuyan ay hindi pa pinal ang naturang desisyon ng kataas-taasang hukuman habang nasa proseso pa ng pag-aapila ang panig ng mga malaki ang concern o nasa sektor ng pangisdaan. Samantala, nananawagan naman ang mga siyentista o mga eksperto, partikular na yung science-based harvest strategy ang dapat umanong pairalin at magbigay ng patas na access sa yamang dagat nang hindi sinisira ang biodiversity. Football Entertainment News. Inilabas na ho ng House of Representatives ang dalawang resolusyon bilang pagunita at pagkiramay sa pagpanaw ho ng dalawang pinakamahalagang icon ng showbiz na dito ho sa ating bansa. Ito ho si national artist Nora Honor at Asia's Queen of Song Pilita Corrales. Pinangunahan ng mga resolusyon ni Speaker Martin Romualdez, Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. at iba pang mga opisyal ng Kongreso. Ayon kay Romualdez, kinikilala ng House ang mga nagawa ni Nora Honor at Pilita Corrales hindi lamang sa entablado at pelikula, kundi pati na rin sa pagbibigay ng inspirasyon sa maraming henerasyon ng Pilipino na mangarap at magsumikap. Sa House Resolution 2288, pinarangalan itong si Nora Honor na ipinanganak bilang Nora Cabaltera Villamayor at kilala rin bilang Guy na yumao noong Abril 6 sa edad na 71. Mula sa simpleng buhay sa Iriga, Camarines Sur, siya ay naging isa sa mga pinakatanyag na personalidad sa Philippine entertainment. Samantala, sa ibang balita, inamin ni Department of Education Secretary Sani Angara na may mga kakulangan sa pagpapatupad ng senior high school. At ito ay curriculum na saklaw pa rin ng mga ipinapatupad sa ilalim ng K-12 program. Ngunit sinabi ng kalihim na nasa Kongreso pa rin ang magiging pasya kung ipagpapatuloy ito o ihihinto na. Yan ay kasunod na rin ang paghahain ni Senate Pro Tempore Jingo Estrada ng isang panukalang batas na may layuning muling ayusin ang sistemang pang-edukasyon sa ating bansa sa pamamagitan ng pagtanggal ng senior high school. Dahil hindi pa rin naman ito lubusang natutupad ang layunin na makalikha ng mga may kasanayan at handang magtrabaho ng agad-agad pagkatapos ng kanilang pag-aaral doon sa 12 taon matapos na maipasa ang Republic Act number 10533 o mas kilala bilang Enhanced Basic Education Act of 2013. Iginigit ni Angara na nakatakda ng magpatupad ang kanilang ahensya ng mga pagbabago sa senior high school. Yan ay sa darating na school year 2025 to 2026 sa pamamagitan ng pilot implementation ng binagong senior high school curriculum. Isa sa mga pangunahing pagbabago mga kabombo sa binagong senior high school curriculum ay ang pagbabawas ng core subjects mula yan sa 15 bawat semestre at magiging 5 core subjects na lamang sa bawat taon upang mabigyang diin ang kahalagahan ng mga asignatura. Ayon nga sa ahensya, ang mga asignatura
ay hindi na kabilang doon sa core subjects ay tatawaging electives na maaari ho itong magkaroon ng ilang adjustment. Sa halip ay applied at specialized subjects ang magiging punto, kaugnay pa rin ng ilang pagbabago. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, target ho ng Department of Labor and Employment o DOLE na makalikha ng mas maraming trabaho ngayong taon para ho sa mga Pilipino. Ginawa ng ehensya ang naturang pahayag matapos na pumalo sa 48.677 milyon ng mga Pilipino na mayroong trabaho noong buwan ng Abril ng taong ito. Ayon sa ehensya, ang paglago ng bilang ng mga Pilipinong may trabaho sa bansa ay nagpapakita lamang ng patuloy na paglago ng iba't ibang industriya na nagresulta naman sa paglaki ng mga oportunidad. Tinukoy ng ehensya ang ilang sektor na nagkakaroon ng paglago, kabilang na ang Administrative and Support Service, Public Administration and Defense, Agriculture and Forestry, Construction at Education sector. Dahil dito ay tiniyak naman ng ehensya na patuloy silang bubuo ng mga mahalagang pulisiya para sa employment at gagawa ng mga hakbang upang mahasa ang kakayahan ng mga manggagawang Pilipino. Inanunsyo rin ng Department of Labor and Employment ang malawakang mega job fair naman na gaganapin sa Araw ng Kalayaan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kaugnay pa rin mga kabombo ng mga hakbang ukol naman dito sa programa na makahanap ng trabaho yung ating mga kababayan ay isasagawa nga itong malakihang bukas na pag-apply ng trabaho ng ating mga kababayan sa panahon ng Araw ng Paggawa. At ganun din, yung Araw ng Kalayaan ay isasagawa naman itong mas malawak pa na kampanya para sa mga naghahanap ng trabaho. Ginawa na nitong mga nakalipas na buwan ang malawakang job fair noong Araw ng Paggawa at ito ay balak na ulitin. Ang nga sa Department of Labor and Employment, mayroong mahigit 72,000 na mga bakanteng trabaho ang maaari hong applyan ng ating mga kababayan. Ito ay local and overseas. Abot naman sa 800 ng mga employers ang nakapagkumpirma na makikibahagi sa programa. Karamihan sa mga dadalo ay mula sa industriya ng manufacturing at retail, pati na yung BPO at accommodation, financial at insurance activities ay sakop din ng naturang programa. At pinapayuhan ng Department of Labor and Employment ang mga interesado magtungo ng personal doon sa kanilang mga lugar na pagdarausan ng aktibidad o kaya naman ay online job matching ang maaari hong tignan upang maikonsidera kung pasok ito doon sa mga bakanting trabaho at para makapagsumite ng kinakailangang mga dokumento, ngunit makipag-ugnayan lamang sa mga angkop na tanggapan at online platform upang hindi maging biktima ng anumang mga panluloko. Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombo at mga ka-Star Nation at sa oras na 28 minuto 18 minuto bago ho sumapit ang alauna ng hapon, kuha na tayo ng mga karagdagan balita galing naman sa ating mga himpilan. Itong impeachment lawyer, isa ho ito kasi sa mga naghain ng reklamo laban kay Vice President Sara Duterte, nagpahayag ho ng kanyang pagkaalarma kaugnay dun sa ideya na hindi na ituloy ang impeachment trial laban sa pangalawang Pangulo. May panayam exclusive ang Bombo Radio Cebu. Nagpahayag ng pagkaalarma si Atty. Armando Vergel Ligutan, ang abogado para sa ikatlong impeachment complaint, sa ideyang may karapatan ang Senado na ibasura ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu, ipinaliwanag ni Ligutan na base sa konstitusyon, ang mandato ng Senado ay litisin ang mga impeachable na opisyal. Dagdag pa niya, naalarma siya sa mga nangyayari ngayon na may Senado na nagdadalawang isip na ituloy ang paglilitis sa isang opisyal. Ito ay dahil kung titingnan natin ang konstitusyon, malinaw na ang paglilitis ay dapat na magpatuloy kaagad. Ipinunto din ni Ligutan na dalawa lamang ang pagpipilian ng Senado. Ito ay ang hatulan o ipawala nga sala sa Duterte. Binigyang diin din ito na kung hindi
ito ng Senado ang impeachment trial, nilabag nito ang mandato ng konstitusyon na litisin ang mga na-impeach na opisyal sa katauhan ni Vice President. Bagay na para sa kanya, hindi ito nakakalito bagkus nakakaalarma. I don't want to sound alarmist based sa ating nababasa, nakikitang mga statements. And I hope hindi tayo aabot doon. Pag pinatay ng Senado yung impeachment proceedings against the Vice President, it may result to a constitutional crisis. Again, ulitin ko, yung pag-conduct ng trial, hindi po yan based sa discretion ng mga senador, based po yan sa mandato nila sa Constitution. Hindi po nila dapat pagdebatihan, hindi po nila dapat pagbotohan kung gagawin ba nila. Nauna rito, sinabi ni Senator President Francis Escudero na ang plenaryo ng Senado sa huli ay magdedesisyon kung ang impeachment ay maaaring magpatuloy sa 20th Congress. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balingit. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita mula sa ating lalawigan, 174 na aktibong kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV na itala naman sa Region 1. Alamin natin ang buong detalye sa pagbabalita ng Bombo Radyo Dagupan. Nakapagtala ng kabuang 174 na aktibong kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV ang Rehiyon 1 simula buwan ng Enero hanggang buwan ng Marso taong kasalukuyan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Dr. Will Bupis, ang Medical Officer for the Center for Health Development o CHD Region 1, ang pinakamaraming bilang ng mga apektado ay mga lalaki na mayroong bilang na 165 habang 9 lamang sa mga babae. Aniya na karaniwang tinatamaan ng mga nasa edad na 25 hanggang 34, sunod naman ang 15 anyos hanggang 24 years old. At kadalasang naipapasa ito sa pamamagitan ng pakikipagtalik, paggamit ng ilegal na droga, mother-to-child transmission, gayon din ang transmission via blood. Kaya't hinihikayat nito ang lahat na magpa-test o magpa-screening upang malaman ang status hinggil sa nasabing kondisyon. Ayon kay Bubis na kapag nagpa-antiretroviral therapy ay bumababa ang dami ng HIV sa katawan hanggang sa maging undetectable na ito at untransmittable. Panawagan pa nito na wag sisihi ng LGBTQIA+ community dahil ang HIV ay walang pinipili mapababae man yan o lalaki, matanda o bata. Kaya't dapat na itigil ng diskriminasyon at stigma bagkus ay pag-usapan at itaas ang kamalayan ng bawat isa hinggil dito. Tulungan po tayo na itigil ang diskriminasyon, tulungan po natin yung ating mga at-risk population na makakuha ng HIV services, ng screening, ng prevention para matigil po ang hawaan sa HIV. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Nicole Piranya nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, paalala ho doon sa mga magulang, alalayan po natin yung ating mga anak, lalo na kung mga nagtutungo doon sa mga lugar ng paliguan, no? Dahil doon sa lalawigan ng La Union, meron hong bata, may dati na ho itong sakit, nalunod. Alamin natin ang update ng Bombo Radio La Union. Labis ang pagdaralamhati ng isang pamilya sa La Union dahil sa biglaang pagkamatay ng 7 taong gulang na batang lalaki matapos malunod patay sa Nagsabaran River sa bayan ng San Juan. Ayon sa ulat ng San Juan Police Station, alas 12 ng tanghali, nagtungo ang mag-anak sa nasabing ilog upang maligo at dako alas 2 ng hapon nang mapansin ng mga kasamahan nito na nawawala ang bata. Agad itong hinanap ng kalaunay na apakan ang paa ng biktima at agad itong dinala sa Pampang upang lapatan ng paunang lunas bago ito dinala sa Bacnotan District Hospital sa tulong ng San Juan Police Station at personal ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa kasamaang palad, idineklarang dead on arrival ang bata ayon sa attending physician na si Dr. Tanya Uriiro at napag-alaman na ang bata ay may sakit na epilepsy. Nagpaalala naman ang mga otoridad na laging bantayan ang mga anak kapag naliligo, lalo na ang mga bata upang hindi na maulit ang naturang insidente. Noong June 4, yun nga, may nag-report sa amin na may nalulod na bata. 7 years old. Kasama niya yung mga relatives niya, yung mga uncle niya na nag-swimming.
hindi nila namalayan, hindi nila napansin na wala na pala yung bata. So, yun, hinanap nila. Unfortunately, tinakbo doon sa Baknotan Hospital. Kaya lang, dineclare na dead on arrival na yung bata. Napapaalala po kami, saan man tayo pumunta, ilog man o dagat, magbaon po tayo ng pag-iingat. Yung mga bata na alam naman natin na hindi gaanong lumangoy, alalayan. Nang sa ganun, hindi na ulit yung ganitong insidente. Ang eksklusibong panayam kay Police Major Reynante Organista, Officer in Charge ng San Juan Police Station. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio La Union para sa Bombo Network News. Bombo Raymond Nachor para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, ito naman 15 anyos na youth leader ng Indigenous Peoples Community sa Iloilo, nag-iisang kinatawan ng Pilipinas sa Asian Girls Power Camp dyan ho sa Taiwan. Alamin natin ang buong detalye, Maya Balita dyan ang Bombo Radio Iloilo. Isang batang leader mula sa komunidad ng Katutubong Panay Bukidnon sa Lampunao, Iloilo ang magdadala ng bandila ng Pilipinas sa prestihiyosong 2025 Asian Girls in Action Project Power Camp na gaganapin sa Taiwan sa Hulyo 20 hanggang 27. Ito ay si Sariel Angeli Limonar, 15 anyos, incoming grade 10 student ng Kaningwan National High School sa Barangay Kaningwan, Lampunao. Tanging si Limonar lamang ang napili mula sa Pilipinas at isa sa 10 natatanging kabataang babae mula sa buong Asia na dumaan sa mahigpit na screening ng programa. Ang kanyang inilahok na proyekto na pinamagatang Kubo ng Kultura ay layuning buhayin, ipreserba at itaguyod ang mayamang kultura ng tribong Panay Bukidnon. Ang Kubo ng Kultura ay espasyong nagpapalakas sa kababaihan at mga komunidad sa kanayunan sa pamamagitan ng pagpapayabong ng tradisyonal na sining tulad ng paghahabi, pagbuborda o panubok at paggamit ng natural na pangkulay o tubok. Sa tulong ng mentoring mula sa Barrio Balangao Creative Initiatives, isang lokal na non-government organization na nagsusulong ng sining, kultura at sustainable livelihood, nahubog ang advokasya ni Limonar para sa kababaihan sa kanilang komunidad. Bilang bahagi ng proyekto, mag-aalok siya ng mga workshops sa tradisyonal na sining at kasabay nito ay pagsasanay sa digital marketing, isang tulay sa pagitan ng kultura at kabuhayan. Sasamahan naman si Limonar sa biyahe ng kanyang school advisor na si Christian Lacuesta bilang chaperone. Ang Asian Girls in Action Project ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng Garden of Hope Foundation na nakatuon sa edukasyon at empowerment ng mga batang babae mula sa iba't ibang bansa sa Asia. Ang aking proyektong Kubo ng Kultura ay bunga ng pagmamahal sa sariling lahi. Isa itong simpleng espasyo, ngunit sa loob nito, nabubuhay ang kasaysayan ng aming tribo mula sa paghahabi, panubok o pagbuburda hanggang sa paggamit ng tubok o natural na pangkulay. Sa kubo, hindi lamang kamay ang kumikilos, kundi puso at diwa ng aming mga ninuno. Si Sariel Angeli Limonar. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Itong ilang eksperto mga kabombo, sinimula na yung mga pagsusuri doon sa mga nabibiling mga school supplies dahil ang ilang mga kagamitan sa paaralan na ba na-detect na may mataas na chemical content. Alamin natin ang exclusive interview ng Star FM Cebu. Ngayong nalalapit na ang pagbubukas ng pasukan, nagbabala ang Chemicals at Waste Watchdog the Bantoxic sa mga mamimili sa mga nakakalason na chemicals na matatagpuan sa mga school supplies. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Tony Dizon, Advocacy and Campaign Officer ng Bantoxics, sinabi nito na patuloy nilang minomonitor ang iba't ibang klase ng mga school items tulad ng mga bag, water container, lapis at iba pa. Sinabi pa ni Dizon na sa kanilang isinagawa ang chemical screening sa halos 150 na samples, ay lumabas na 2 sa mga ito ang nagtataglay ng napakataas na lead content na nakita sa backpack at water container. Batay pa sa World Health Organization, ang pagkakalantad sa lead ay nagdudulot ng malubhang panganib sa kalusugan sa mga bata na maaaring magdulot ng matinding pinsala sa utak at iba pang internal organs. Nagawa po kami ng chemical screening at lumabas po 2 po
school supplies na ito ay nagtataglay ng napakatataas na lead content. Nakita po natin ito dito sa mga backpack at saka doon po sa water container. Hindi po talaga ganun kadali, maliban na lang kung medyo aware yung ating mga consumer sa pagkilatis doon sa mga produkto. Ibinahagi pa ni Dizon na karamihan sa mga school supplies ay kulang sa kompletong impormasyon ng produkto at mga warning label na mahalaga para sa kamalayan ng mga mamimili. Kaya naman nananawagan ito sa mga regulatory agencies tulad ng Department of Trade and Industry o DTI and the Food and Drug Administration o FDA na agad magsagawa ng on-site inspection, test buys at mag-issue ng health and safety advisory para matiyak na rehistradong school supplies lamang ang ibinebenta sa merkado. Inikayat din ito ang mga mamimili na mahalaga na maging mas mapanuri, kilatising maigi ang school supplies na bibilhin at kung may mapansin na kakaiba sa amoy o kulay, ay huwag na lamang itong tangkilikin. May makita po sila na mga school supplies na hindi po rehistrado, hindi notifikado, nananawagan po tayo na i-pull out o alisin doon sa mga pamilihan itong mga produktong ito dahil posibleng dito po ay nagtataglay ng mga nakalalasang chemical. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang DTI naman hinikayat ng mga parents na samantalahin ang mga diskwento caravan sa pamimili ng kanilang mga school supply. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Jensen. Bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase ngayong darating na June 16 para sa school year 2025-2026, inilabas na Department of Trade and Industry o DTI ang gabay sa pamimili ng school supplies o ang price guide na layong magsilbing gabay sa mga mamimili lalo na sa mga magulang upang maging mas maingat at matalino sa pagbili ng mga gamit pang eskwela. Ayon kay Engineer Giovanni Manon, a Development Specialist Head ng DTI General Santos, ang nasabing price guide ay naglalaman ng listahan ng mga karaniwang school supplies tulad ng mga notebook, papel, ballpen, lapis, eraser, pangkulay at iba pa, kasama ang kanilang kaukulang presyo depende sa klase, laki, dami o bilang na piraso at brand. Anya, may ilang produkto na bumaba ang presyo ngayong taon habang ang iba naman ay nanatiling pareho ang presyo kumpara noong nakaraang school year. Ipinaliwanag ni Manon na malaki ang epekto ng uri ng materyales, sukat at tatak sa presyo ng school supplies. Bukod dito, hinimok niya ang mga mamimili na mas piliin ang mga produkto na nakabundle o nasa pakete dahil mas makakatipid ang mga ito kumpara sa pagbili ng paisa-isang piraso. Gayunpaman, iginiit din niya na dapat yakin ng mga magulang ang kalidad ng mga binibili upang masiguro ang tibay at pagiging kapakipakinabang nito sa buong taon ng pag-aaral. Samantala, nabigay rin ng mahalagang paalala si Eddie S. Diazis, ang caretaker at division chief ng DTI Jensen, para sa mga magulang na naghahanda na sa mga gamit para sa kanilang mga anak. Ayon sa kanya, bukod sa pagiging praktikal ng pagbili ng bundled items, mas dapat isaalang-alang ang kalidad kaysa sa dami o kabuuang presyo lamang. Ibinahagi ni Rene Diazis na isinasagawa ng DTI ang Diskwento Caravan, isang inisyatibong nagtutulungan ng ahensya at ang mga partner nito mula sa pribadong sektor gaya ng mga establishmento, malls at lokal na tindahan upang makapagbigay ng mas abot kaya sa supply sa publiko. Sali ani na we will write them nga okay, waive ang payment sa sales promo or discount promo ninyo as long as you will put the collateral na this is a Diskwento Caravan by DTI, no, Balik Eskwela or something like that. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Audrey Balabis para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon, maaaring tutukan mga kaganapan sa pamamagitan ng pagsubaybay sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Kahit nasaan lugar ka man, maaari pa rin masubaybayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Mga programa natin sa bahagi po ng Visayas, masusubaybayan kagaya halimbawa dyan sa Iloilo Province at Iloilo City, nariyan ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Sa bahagi naman ng Bacolod at Negros Island, nariyan ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa parte naman ng Central Visayas, may Bombo Radio Cebu at meron ding Star FM Cebu. Sa bahagi po naman ng lalawigan ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Pero dyan sa parte ho ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At doon naman sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation in this time of crisis, conflict, and confusion. Let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalikan sa takna sining nga launa. Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo na isudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Naabtan sang Bombo News Team ang mga vendors dira iya sa may area sang city proper, particularmente sa may dalan De Leon, De Leon Mabini, De Leon Fuentes, nga ang ila sining area nagalutaw kay may nagadanaw sang ginosisa sa Bombo News Team ti amuning ila sining problema karon ang stagnant nga tubig dira sa nasambitan sining lugar. Bangod sini ginhatagan naton sang kayunan nga mapamatian ang ila sini iyang pagpabombo. Lakip na sila dari karon banwa pagpakigangot pa naton sa mga nagakaigo sini nga ahensya sang gobyerno, particularmente sa bahin sa Iloilo City Engineer sa office. I-check na naton ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa.
mga vendor sa super nagpabumbo bangod sa stagnant water sa ila sining pwesto. Bumbo Jomar sa report, please go ahead. Pabumbo ang pila ka mga market vendor sa Iloilo Terminal Market o kon super kay daw kasubong pinabayan ang ila sining sitwasyon sa tiod nga magtupa ang ulan abang butsam, no, ila binigid sa area karon sang corner De Leon Mabini kag corner De Leon na Puentes, no. So sa sinin sambit sining mga lugar diri na pahamtang ang baligyaan sang utan kag didto sa area sang De Leon Puentes ang baligyaan man sang mga karne, no, kag baboy. Bumbutsam lakip sini mga baligyaan sang prutas sa aton sini nga mga kabumbo kun i-picture out naton diri gid siya sa sa Atubang, no, sa una sang Iloilo at Terminal Market sa aton sa mga kabumbo. So gin check naton ang sitwasyon kasunod man sining ginpalabot sa concern sa pila ka mga vendors nga mabudlay, no, ang ila sini ka area bangod una sa pag-stagnant sang tubig kay sunod diri kay Elias Nene gabaligya sang mga panakot, Kamatis, Bombay, Ahos, Luya, Bubutsam nga nagakangawa siya, no, sa ila sini nga seguridad. At the same time sa mga bumalakal kay ang ilang lugar waya naga-subside ang tubig, naga-subside siya 3 ka adlaw kag kun way sang pagtupa sang ulan, pero kun mag-ulan dugay siya ma-subside, no, muna nga makita naton subong sa aton nga mga kabumbo sa Facebook Live nga way nagailig ang tubig sa ila sini karon nga lugar kag do kasubong manubo, no, dudra nagatipon ang tubig sa ila sa lugar amo nang kun naton sini nga lantawon makitaan nga nagalakat ang tawo sa dogin bulubutang nila nga Dr. Taytay nga gamay sa alagyan, no, kung sa dito dira plastar ang mga bumalakal. Bumutsam ti sunod diri kay Elias Nene agakangawa siya kay batian niya makinas bumbo nga ti pila kuno ka adlaw padaan nga maka-experience kita posible sang pag-ulan bangod ba sa sining low pressure area ti basi kon sa sige-sige ng pag-ulan hindi na maagyan sang tawo ang ila sidi karon nga balagyaan kay man manubo ini mo kag way pa matapos-tapos ni ang ginapagsugpon sining mga taytay bla, no, ang mga platungan sa mga bumalakal. Bubutsam may mga gapalabot naman kuno reklamo sa ila sining market in charge sa pagpakuda ni Mamalo Trabasas. Pero do kasubong nga way man kuno gihapon na aktuhan bisan mag tinlo labi o kun ipang saipon ang mga stagnant water, no, mga nagabara sining tubig sa idalom sang ila sining pwesto kung sa temporary nga stall nila adra sa area karon sang Iloilo Terminal Market ginakangawaan sini nga do kasubong way sang ginahimo ang city government kung paano nga ma-address ang ila sini nga reklamo kay man gabayad kuno sila renta kada bulan. Pero ti ang ila sa ding sitwasyon aduay ba kuno ginapamatian bumbutsam paribla ang unang kabahin na pakigangutan naton si Elias Nene nagabaligya sa Iloilo Terminal Market. Ang tatakalan sa supermarket bisan na mo ng sitwasyon nga grabe nga tubig diri. Anong tubig ni mao dugay na ni stagnan? Halin sa kanan nga halin sa sang SM City nga tubig dali sa likod sa nga amon nga tindahan kag ang amon naman kag sa ulan pulaban gid ya supon katama ding burnal sa amon wala kami ginapansin ko maglikramo kami. Why ni siya why siya nagahubas? Gahubas siya kung magtatlo na kadlaw way ulan pero kung mag-ulan gisaya bisan gamay nga ulan grabe nga tubig diri sa sulod sang merkado. Di mga stagnant water yung gina mga lamok na. Grabe yung lamok ya agwantay nagi kami dia. Wala kami may mahimo kay ti amo na diyang kwan. Naman reklamo nyo kay Mamalot? Sos tanan di nga tao nga reklamo pero bali wala iya. Ay. Nga man? Ti kay ba reklamo yaman ko sa city pero wala man siya ginasapak. Basta kami wala magsapak kami ya kaluluoy dire ya kay ti bisan tali pangayo kay kami sa libuli nga maka
kuan kami mabintanay nga maplastar din amon din nga lugar pero grabe dyan nga kuan nga tubig dire kung magulan lalo nagisubong magtiginuran pagit ano pa yung istasyon amon dire. So bali ano mayos ni siya limpihon ang dalom idikla. Amo ginaamon ng pangayo namon nya nga taytayan nila pa siyang iban to nga ginataytayan amon nya wala kami dingin sapak. Kami na lang matumato sang gamay di nga kami na ni nagmato-mato sa amon di tulong-tungan para lang gid makabaligya kami sa gamay-gamay lang pero ang iban may ara man. Sige. Nabatian si alias Dede ang vendor sa may Iloilo Terminal Market Abumuchamp. Patal nga mga statement ni nagikan sa isa ka vendor dira nga nagabayad sa renta kag Arkabala Bombo Jomar ining hindi pag sapak kag do kasubong nga ginapasapasa ti sa palabuton sini nga June 30 masugod ang termino ni incoming Mayor Inday Raisa Treñascho kag before sina buya man sa statement ang incoming mayor nga may reshuffling kag reassignment ti base kon kinahanglan guro i-konsiderar ang mga kasubong siniya nga mga reklamo sa vendors naton dira nga ginapalabutan sang concern do wala ginasapak kag ginapasapasa Bubujumar. Amo gani ang punto nila ni nga ti ako naga-contribute sila sa syudad tadi kun ang syudad na tani ma-contribute man kuno sa ila kung paano nga mabuligan sila sang ila sini nga problema subong sa may Iloilo Terminal Market kay man kun ligwa lang siguro ang dalan magwa na ning mga vendors mo galing ti di man pwede kay man ti pila man lang ka ano man kalapad ang area karon sang De Leon Puentes. Bali ano ni siya nga section Bombo Jomar man? Ha? Ano nga section ni kunti may meat, may fish? Ano nga section ni? Ang sa kay alias Tine sa may Ulutanan. Bumbuchamp. Vegetable section. Yes, diragit sa iya corner. Sa corner gid siya sa may corner gid. Kulang kilala ko pa vegetables. So mananda no ang ila sining pwesto subong may tubig pagani mo sinaw-sinaw tubig ti mo to hambalya kagawa sa kay mga lamok uyo naman daan mga sinaw ng tubig ni Bubutsampo si kung pangitlogan kag ti way tambalan malamo so dan subong blatian mo na mo nang isa sa ila sini nga concern na pakigamutan man naton diri si Eddie Britannico ang barbero naman siya no dira man siya sa lunhan lang pero diri na siya lapit sa may corner De Leon Puentes no sininito sa may De Leon Mabini diri kay Sir Eddie sa may De Leon Puentes Bumutsamp lapit na niya sa mga meat and beef section sang terminal market. Ti sunod sa tungdan ang gakatabo gali nga kon mag-ulan tapos gadugang pa ang taob. So gasulod no gasulod ang tubig kage kani gasaka gid sa ila sini nga pwesto. Bumutsamp ti huol man no sa ila kuno nga mga customer once kun amo sina ang sitwasyon may best kani nga bisan way ulan gasulod ang tubig dagat no sa ila city karon nga area Bumutsamp kag dugang pa sini nga ti kun paano nga mabuligan man kun tani sila no ma-address ang ila sini nga problema sa lugar kag at the same time samtang ara sila sa area na ma-address no kangay sinada kun paano nga mabutangan sang nagkaigo sini nga drainage system o kung hindi man masunod no sa pangsaipon karon ang mga stagnant water ang napahamtang sa ila sini nga pwesto Bumutsamp. Aribla si Eddie Britannico sa may interview sa Bumbu Radio. Amo din? Te kung magulan sir ka sulod gid siya kung magtao kag magulan siyempre ga tingob ang tao tapos maulan pa ti siyempre ga labaw na di samon nga mga pisto. Ado man ubo inyo de. Halin gid man sa una sir sa wala pa kami na relocate de. Ara pa kami sa sulod ga tubig gid man ati siya. Nubo no? Nubo man ati. Ti
Kung nangayos na basi kung apektado mga customer siya na negosyo nyo. Ati kung sang sano gani nagligat si mana kay taas ang ang tao bisan wala ka ulan ga tubig na di sa palibot namon. Sulod di. Hindi ka labot di. Para lang sa karsada. Pero may drainage na diha o diri nga side. Ang diri sa mga relocation nga nawala dito lang sa piyak. Ay, so kung mag-ulan, dito lang ang mapunduan na yung tubig di tapos sailot sa main nga kanal. Dito lang siya, dito ang drainage. Sige. Dito ang main kanal. Okay. Tis kamo excited naman yung makasailos bago yung pisto kay sa morning sitwasyon, di mo gid mapaktan mo. Ati siyempre sir kay iti daw sa ano bala nga ara na kami sa insakto nga lugar. Bisan gamay kuno pisto to? Wala man kaso sir kay iti hindi pa man gid naton na wala pa man namon nakita ko ano gid kadako eh. So wala pa man may ginano kun ano gid ang size nga kadakuon, wala pa man gid nila gin hatag. Pero ang nila gamay gid man kuno. Sige. Si Eddie Britannico ang isa man ka barbero karon dira sa may area sa Iloilo at Terminal Market. Bisa pagplop mangkot naton why kuno sang guaan sang tubig once kun mag-ulan adra sa ila sini nga pesto kundi ang drainage siya bumbutsan sa diin niya nagasulod yang tubig adito pa kuno sa piyak kalsada ang ginahimo lang kuno sa mga vendor kung mag-untat ang ulan ginasag-ala nila pakadtos piyak kalsada kay didto ya ang drainage kay isang kayo ining merkado tiway pamahuman-human subong why na isang mga drainage karon nga ginapang install dira o kung hindi pa nila magamit kay ti ginakayo pa amo na nga ang guaan sa tubig didto pa lang sa piyak sining nga side sang dalan kung magatubang kabla sa Iloilo Terminal Market sa bahin karon sa Dilion Street Bombochamp sa aton sining nga mga kabumbot tigid na bulig-buligan lang sa mga vendor kung paano nga mahubas pero ti amo paning bilin makita tagi hapon nga may mga stagnant water sa sambit sa nga lugar. Ang problema pagid amo to nga dapat may ara kuno sang panghawason gid la kay sa idalom gali sa ginaagyan ka tawo ni puro dalang basura. Ang nagasulod amo na nga ti ginapugadan mas sa mga lamok. Especially karon sa may area pagid sang ginapalabot madisaton sa may area pagid sang sa may Mabini man. Ining basura kay sino niya basura, Joms? Ati dra sa idalom sang hallway sari-sari may kisa iban iya naman ay sa mga vendor o kunya sa mga bumalakal da. Amo man kun tani na dapat sining mangin responsable man dira ang mga nagapamakal kag ang nagabaligya kay isa man ini sa nagakosang pagdanaw dira mo ang basura bala nga posible nagasupon sa guaan sang tubig nga kung sa diin ti maganagan tani ang pagdanaw-danaw but anyway napalabot naman ni naton sa City Engineer's Office si Balon Takrong kung anong ila sining alihok Kabobo Jomar. Sakay Mama Rizal gin pakigangutan naman naton sa local economic and enterprise office. Naka-reply man si ma'am galing doon travel pa siya. Basi maka-stable karon nakakon okay signal na basi maka-interview ka nagtawag kita duay pagsabat. Sa kun ano sini kay halin sila mati manaog ni market in charge mo. Kaya market in charge kuno gyud palabot nila nito duay man kuno nakto. Imbalanta na. Kung paano nga ma-address ang ining problema. Bombochamp. All right. So ang latest na utod basi ko nahulog ang cellphone ni Bombo Jomar sa ginalatay-latayan nila to. Anyway, nagahibubunot dire ang mga vendors dira sa may area sa Iloilo Central or Iloilo Terminal Market kay daw kasubong nga pinabayaan sila kuno daw ila na lang niyaw. Kaugalingon sini ginimo ining mga platform nila nga mahimo sini nila nga tapakan or mahimo nga ma-elevate ang ila sini nga lugar dira ang ila sini nga mga lagyan para nga makalikaw sila sa pagdanaw-danaw sa tubig. Na notisyaran man sa Bombo News team nga madamo sa basura nga nagkalabilin dira sa idalom sa aton sinima Kabombo isa man ini sa mga
nagatugas ang pagsupon sa aton sining mga drainage diri sa syudad sa Iloilo. So nagakadapat man nga hindi lang ni naton pag-itulin tanan sa city government, dapat kita mismo mangin responsable man. Balikan ko sa Momo Jomar. So banda pumbutsang away man nahulog cellphone ta. Doon to nagro signal. Away man nahulog, abi ko nahulog. Tibisan mahulog, waterproof man siya. Waterproof man gali kasi nyas na ko ni kay bubuong mail nga baklan ka bag-o. Okay lang man Alternative nga pang waterproof. Mau alternative? May alternative pa waterproof. Out of this world, gidya mga birada ni Momo Jomar, no? Thank you again, Momo Jomar. Anyway, ang concern ganito, tingo anta niya. Nakalabot kay Kaluluoy ni Cruz Lacon amon ni sitwasyon. Yes. Ang hindi ni matagaan. Bisan pang saipon. Labi kayo may truck man tanga pang saipon mo. Na kung di nagid makuha ning mga nagastagnan sila nga tubig, abi bubutsam. Kay Engineer Binagin pakigangot tanan pero do may event pa, no? Basi kon makaligwa man siya. Kag basan kung paano pabligan na karon sang syudad. Bubutsam. All right. Ang update karon pa start sa pagbalik man ang yasang ginpabombo man kina nga DSWD kay may sabat na diho. Regarding ni karon sa pamilya nga nagkadto sa DSWD tapos kinambalan nga way kuno budget. Ang sabat karon balikan sa considering pagpanumbalik. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Sa imo sining iyang follow-up report, tingwan man naton nga mapalabot ining mga concern sa Iloilo City Engineers Office sa talatapan ni Engineer Badong Pedrigosa. Kag testingan naton dire ang linya karon sang iya sining Chief of Staff. Agod nga mahibaluan naton kung ano ang nangin lihok sang ila sining opisina. May kantanan sa concern sining mga vendor dira iya sa may area sang Dilion Mabini, Dilion Fuentes, kag kutob pa sang mga area sini nga nagadanaw-danaw sa aton sini nga mga kabumbo may manigani direkta naton mapalabot ang concern sa Iloilo City Engineers Office. Kag kapin pa tong mga reklamo diri sa pila ka mga vendor nga ti do kasubong iya nga ini silang pinabayaan kag wala sina ginasapak. Standby sa aton sini nga mga kabumbo diri man sa aton sini nga pagpangalagad kay tingwa naton, no? Nga bisan way sang opisina iya matagan sa nagakigo nga pagtamod ini kay way man niya sang pagpauway na dira ang mga tinawo sang City Engineers Office sa aton sini nga pagkabalo mo. May mga trouble sa mga drainage or mga kuryente daw ara mas la perme. Ibalon tabi sa aton sini karon niya nga pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Pero sa nasiling na gani aton banwa when it comes siya sa basura bla nga mahimo amo iya ang nagatugas ang supon no sa mga alagyan dira sa tubig tinagakadapat gid siguro nga hindi lang kay iya sa City Engineers Office, no? Hindi lamang iya sa mga vendor dira responsibilidad kundi lakip na ang mga bumalakal man dira nga mangin responsable man kag hindi iya magpatuway sang patugsili nga maghaboy sang ila sini nga mga basura. Sa linya naton ang Chief of Staff ni Engineer Badong Pedrigosa, si Mr. Joel Herasmia. Sir Joel, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay Sound 2. Good afternoon, sir. Bombo Cham, mayong ugtugid sa imo tagpalamati, Bombo Cham. Alright, Sir Joel, nakalabot na bala sa imo sining igtulupangod or sa igtulupangod sa Iloilo City Engineers Office ining problema dira sang mga vendor sa may area sang Dilion Mabini, Dilion Fuentes kag iban pa nga mga areas nga ti given nabi nga kon high tide medyo nagasaka gyud man ang tubig. But since nga nag-ulan-ulan sang mga nagliligad sino may nadlaw, hasta subong wala makasubside ang tubig sa ilang sining area, Sir Joel? Yes sir, nakalambot na sir sa akon nga subong stagnant ang water dira paagi sa inyo nga programa. Subong sir, may team ko da subong, nag-standby subong sila sa may
Mabini Dilion tani kon ga-monitor ko sa inyo kon mag-guide tani ni Bombo Jomar para sila subong para nga matudlo gid sa ila ang area dito sir nga naga-stagnant. Aha. Alright, so salamat kid sa pag-akto man gilayon na Sir Joel pa matapos nga mabaton ining mga concern. But luyag ko man ipalabot lang kag idugang naman lang kati as per sa statement sa isa ka vendor dira nga napalabot niya na kunong concern sa market in charge kag ang balibad sa market in charge napalabot niya ni sa babaw. Although wala sang specific office, but before pa man sining concern Sir Joel, may mga reklamo or concern na ginman bala nakalabot sa inyo sining talatapan regarding sa stagnant water dira sa may area sang Mabini de Leon Fuentes? Asang nagliligad nga mga binulan sir no, kahit wala man ulan, wala pa man ko nakabaton gid sang report dira. Pero may isang last time sang nagligad nga simana or sang sini nga simana walk through kami dira nga area ng Mabini de Leon. Nakita na da namon sir ang problema kay may transversal na da nga drainage nga narosdak tungod sa dagko nga mga salakyan balasang construction dira subong. So nakita na namon sir ginbuksan namon kay may steel plate man sa gani nga ginbutang. Amo na sir ang isa na da ka part nga nagastagnan pa ng water tungod sa ang ina nga drainage nga narosdak. So ginatingwaan na namon tani sir nga ipasakao na ang mga duta nga nagkalahulog dira kay tungod nga amo na sa ang postman. Isa sir nga nakita ta ang flow sang tubig dira nga sa may Puentes de Leon amo na dang iya outfall tani mo. So ang problema namon dira traffic sir, grabe gid ang traffic tungod sa temporary stall. Okay. So hopefully Sir Joel basi kung mapangitaan taman sa mga medios posibles dira at least mapaganhagan ang pagdanaw sa tubig kay naintindihan man sang iban sining mga vendor dira nga kung mag-high tide nagtaas man dira ang tubig sa sining mga area Sir Joel. Yes sir, sa subong sir no, nagpatawag na ko sa declogging team, ara na da sila subong sa area. Tapos padala taman ang aton nga jetting machine, ara naman da papakadto. Suyupon ta na sir ang mga stagnant water subong. Oh, bisan sa Bado ba obra ka mo Sir Joel? Yes sir, ini nga team no, ang aggressive gini sila, isa lang ni sila ka-call sang aton opisina, magwa ni sila sir basta sa serbisyo lang. Alright. Sige. Salamat kid Sir Joel kag salamat man sa gilayon nga paghatag sang akto sa sini mga concern sa mga vendor dira sa may Central or Terminal Market or sa Super. Salamat man sir sa imo programa no nga nakalabot gilayon sa amon. Mayong ogtogid sir kag mayong ogtogid sa imo tagpalamante. Very wavit si Mr. Joel Resmi, ang Chief of Staff ni Engineer Badong Pedregosa. Amo na yang gusto nato, amo na yang ginapangita naton nga mga tawo sa gobyerno. Bisan sa Bado way opisina, kagapon holiday pa. No, sa aton sini nga mga tagpalamati pag hatag mo siya sang informasyon, pagpabalo mo nga may amo sini nga concern, way na sang damo pa nga istorya kuris-kuris ang pamangkot diin nga area. O paghatag mo sang area, o pagkadugay-dugay ara na ang iya sini nga team nga magapatigayon sang declogging kag pagpangalimpyo. Oh, ti lihog ako assist Bombo Jomar basi kung pwede naton ini sila gaidan dito kay nagaayo man si Mr. Hirasmia diri nga itudlo sa iya sini nga team ay naga-standby ini sila sa sini nga matinion para nga matagan taman sa nagakigo sini nga libyo ang problema dira sa mga vendor no sa may super sa may Iloilo Terminal area no or Iloilo Terminal Market kay sa aton sini nga mga kabumbo na insindihan taman ila sini nga sitwasyon mo ila nga mga kapital sini ruling man lang na pangutangan para nga may inugbaligya ang ginansya ipaigo-igoon lang ni nila para nga makabakal naman sila luwat sa ila sini inugbaligya dira
Ti ano man bisan sa kasubong lang sini nga pagim lang kung makabulig kita dira sa aton sini nga mga kabumbo nga nagapangita iya sang palangabuyan sa patas nga pamagi. Kag tiya mo nang isa man sa mga aton man sini nga pag-apilar nga ang paghaboy sa nga basura dapat gid nga mangin responsable kita. Kay ang epekto sini Banwa, no? Hindi niya siling nga may ginapili. For example, ako ang nagsagad lang kahaboy sa mga basura ko dira sa area, nagkalapol ini sa outfall sa aton sini nga drainage. Ti parang maintindihan ko ang akon sini nga pagka-irresponsable, ang akon balay amo iyang bahaon. Ti paano bahaon ang akon sini nga balay kaya kuya sa haro? No? Ang ginhabuyan kuya sa nga basura dito sa may city proper. Ang nagasuffer sini Banwa wa isang liwan kunting ara dira sa mo sila nga mga area. Ang epekto sa pagbaha bangod sa pagkay-responsable sa paghaboy sini naton sang basura, ang paglapta sa basura hindi kay direkta sa mga tao nga or sa mga tao nga responsable sa pag-dispose sa ila basura. Ang mapiktuhan siniya tanan sa aton sini nga mga kabumbo. So importante man ini nga obrahon taman ang aton siniya nga bahin bilang pumuluyo sa syudad sa Iloilo. No? Ining ginatawag bala nga individual responsibility. Nga ti siyempre mangin makonsiderar man kitay, ikonsiderar taman nga paminsaron ta nga tikon magsagad kita kaboy sa basura karon diri las kilid sa dalan, makapul ini sa drainage, apektuhan karon ang aton sini nga mga kabumbo nga nagabaligya raw, partikularmente ang ginatumod naton sa area sa Fuentes sa Mabini, no? Or De Leon Mabini, De Leon Fuentes sa area. Di dapat kita magpakita nga nagabulig kita sa syudad amo ning aton sini nga kontribusyon. Anyway, hatagan ta sang ligwa karon nga makapadulong dito ang aton sini nga bombo patrol para nga maupdan naton dito kag matumod ining nasambitan sini karon may area nga mayara sang stagnan para nga gilayon ini nga matagan man sa nagakigo sini nga mga medyos posibles. Sa liwat, salamat gid, no? Sa talatapan sa Iloilo City Engineer sa office sa kay Engineer Pedregusa dira kag sa kay Mr. Joel Herasmia, no? Kag subong man sa iya sini nga team advance na ipasalamat ato na kay pagpabalo naton sa ila nga may amo sini nga concern why na sang nga damo pang istorya, no? Gin pakantuan diyon sa tawo sa ila sini iya nga mga nagatrabaho man sa City Engineer's office para matagan sa nagakigo sini nga atensyon ang problema dira karon sa mga vendors. Pagbalik na kung makaingagaw sa Bumbu Jumar, balikan taman siya, no? Sa aton sini nga pagpangalagad kag istoryanta dugang nga mga balita diri sa Bumbuanay sa Udto adtong dismiss sa pulis ba nga naresto sa pagpatigayon sa search warrant gin paidalom sa drug test nagpositibo. Bangkay nga nasapuan sa baybayon sa Dumangas i-identify sa nga posible pamilya subong mangadlaw kag sabat sa Department of Department of Social Welfare and Development may kantanan sa sining ginbalibaran nga nagapangayo sa burial assistance kay kuno way na pundo ang gobyerno. Balikan ta madalkuan mga balita kag impormasyon sa gyapon diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto pagkatapos ginamang sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Nag-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalika. Muraji Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si Tyrese Haliburton, no? Ginakabig ini nga salbasyon sang madamo sining nga tawo kagapon sining adlaw. Nga bumbutsyam ginkabig siya nga nga ginkabig siya nga salbasyon kag magluwas sina banwa daw ginatumod pa siya bilang isa ka superhero. Tinga gulpiada lang nga nag-superhero si Tyrese Haliburton na bumbumel. Kunti kagapon sa aton sini nga mga kauturan halin sa first quarter, no? Hasta iya sa fourth quarter, no, mga tunga-tunga sa fourth quarter, abanse pa ang Oklahoma City Thunder. Ti sino pa iya ang maghuna-huna siniabi nga sa amo sadto nga sitwasyon madaog pa ang Indiana Pacers sa ila sining nga game number 1. Ugaling kay ti ini si Tyrese Haliburton ang ginbansagan karon nga clutch king bangod sa iya sini nga game-winning shot nga kung sa diente hamakon sinini mo banwa segundo sa lang ang bilin napasulod niya pa ang pinaka-crucial sini nga tira sa bilog sini nga ampang. Amo na gani ang kahalamutan sila diri kay makon sinini mo banwa bilog nga 48 minutos sang hampang. Grabe nga waswas ang Oklahoma City Thunder. Segundos lang kag ginutod iya. No? Sang Indiana Pacers, particularly ni Tyrese Haliburton, ang ila sining kalipay. So ginakabig ni sa karon nga Diyos, kung hindi man Diyos, superhero. Nga man sa aton sini makabumbo. Ikon mapakita tabisan dasig lang bla ang ginanamin ko bubumel arada, no? Nga daw kasubong superhero ang pagkabig nila sa kay Tyrese Haliburton. Bangod sa mga odds ganiho. Ti tuman kadako ang odds banwa 4.82 ang odds kagapon. Kag crowd favorite ang Oklahoma City Thunder. Ti may odds man batok iya sa OKC pero tuman ka nubo ini banwa. Nga nakambal kita nga nung ginakabig sa karon si Tyrese Haliburton. Nga Diyos o kung hindi man Diyos ti superhero. Hamakon mo sina banwa. Ara ang picture may nakabutang dira. 500 bet pang tubos ng TV. Giprindaya nga TV. 150 bet won 723. Ang isa niya, hindi tanang pamensionar kung ano na sa kidalois na, no? Bet 3K, won 12K, Aragoy, sos Maria Kagusep. 5K bet plus 10 Indiana, won 10K. Grabe nga nag-anay. Ano pa yung isa? 30K bet, won 144K. Tapos sa likod, sa OKC tumaya, pambayad ng kuryente. Tudas gen. Laban-laban. Sumong ti, medyo ano lang anay, medyo kinky lang kurana ito lang kung kandila mong bumili. Hindi lang kay isa ka bes, kunti makapila na ka beses
no? Nga ginhimo ini ni Tyrese sa Haliburton sa ila sini nga hampang batok sa Cleveland Cavaliers. Ginhimo yaman ini sa ilang hampang batok sa New York Knicks. Ginhimo yaman sining mga clutch shot sa aton sini magkabombo, no? Nga nagpatay sa damgo sa pila ka mga NBA teams. No, sa aton sini nga mga kabombo rason nga ginakabig ini siya karon nga clutch king sang NBA mga kauturan. Sa iya lang sini nga ira, no, sa aton sini karon nga mga kabombo. Lunes, kita game number 2, las 8, live updates diri sa Bombo Radyo Iloilo. 37 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa, diriman sa palatuntunan na Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Check one this time si Bombo Pauline Piliora. Ang inserbihan sang search warrant, nakuhaan sang pusel, nakuhaan pag sa illegal nga droga, nga santuan ay katapo sang Philippine National Police, but ini siya ang na-dismiss na, ginpaydalom sa drug test, nagpositibo pagid. No, kaglakip man sini karon banwa ang iban pa nga mga balita na tipon sa patrol kaupon naman sa kay Bombo Pauline Piliora. Iya sini nga igaplastar diri magron sa aton sini nga pagpangalagad. Bombo Pau sa report, please go ahead. Bombo Cham, detalye kita diri sa mga natipon na naton nga balita o nagita diri sa syudad ng Iloilo kung sa diin ang nagpositibo diri sa drug test ang dismissed police nga na-aresto sa City Drug Enforcement Unit o kung CDEU sa Zone 1 Veterans Village City proper sa Wibes Inisa Punyo 5 kung sa diin ang subject sa among operasyon ni Joel Destacamento na alias Banog, nag-aedad na siya 58 anyos, kasado kag residente sa nasambit nga barangay nga may anay rangko nga police staff sergeant sa Region Intelligence Unit kag na-dismiss sa serbisyo si Villaruel or si Alice Banog sa 2005. Sa atong gipitid abutan ang chief sa City Drug Enforcement Unit na si Police Captain Ryan Christ Inot, iyagin pahayag nga napreparar na nila subong ang kaso nga ipasaka kay Destacamento kung sa di imposible magapangatubang inisang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag bangod man na nakuhaan ini siya sang armas during sang search warrant operation magapangatubang man ini siya sang kaso nga Republic Act 105 or paglapas sa Republic Act 10591 o kung Comprehensive Law and Firearms and Ammunition. Na-recover last time sa iya posisyon 100 grams sang suspected shabu nga may standard price ini nga 680,000 kag ining replika sa mga armas bawat siyang airsoft ito kabalas ang 45 caliber kag 8 kabalas ng 22 caliber even though wala ini siya na-recoveran sa mga armas sang bala ining mga live ammunition diri Bombo Cham. Apisar nga replika ang armas nga iban nga na-recover dito kay Destacamento magapangatubang ini siya sa gihapon sang kaso bangod man makatuga ini sa pagpanik or makapagpanik man sa publiko na ibaluan na ining si Destacamento may previous na kaso may kaangtanan sa illegal na droga sa September 2020 apang natigayon ng makagwa sa 2020 bungod akong 2022 bungod na dismiss ang kaso sa subong padayon pamandiri or under investigation pamandiri so far Bombo Cham ining kung di ini nagakuha isang illegal na droga bungod as na mention dito sa Muntinlupa last time pero to verify po isang for verification pa ini sa aton man nga mga kapulisan Bombo Cham. Pabati-bala naton ang aton ng interview kay Police Captain Ryan Christ Inot ang head or ang chief sa City Drug Enforcement Unit. Sa subong ma'am, gina-prepare na natin ang complaint na file natin sa iya. Total kagabi na-receive naman natin ang results sa iya drug test. And it turns out na positive si Destacamento ma'am. So, prepare naman ang ating folder. So, submit na lang hindi sa logistics. Nagpaabot kami kung ano ang isang habang interest. Sir, kaso nga pangatubangon niya, sir? Una ma'am ang violation sa 9165. Kaya ang sunod ang violation niya sa 10591 kaya narikapira natin sa bala kag replika sa armas. At
Ato sir, ang ginasubmit or nasubmit yun na ni sir sa Civil Security Unit atong allegedly airsoft ini siya sir pag mga replika. Yes, ma'am. Pero arabi sa layin na ito, ma'am, miskan replika is bawal, ma'am. Dapat may papel ko din na. Kaya makaano na siya, ma'am, maka-cause ang danger kag harm once na ma-inflicted sa tao. So, amo na nga need siyang papel ko sa airsoft tayo. 45, ma'am, nga bala, 7, 8 ka bala sa kaliber 22. Amo lang ng mga na-recover. Ryan Carcino, the Chief ng City Drug Enforcement Unit. Alright. So, preso ini siya. Mas pag-positive yan, may dako pag inining pamatuod, may kantanan sa sining mga kaso karon or mga complaint na batok sa iyang ati ini siya ang engage sa illegal drug proliferation kag nagagamit man sa illegal nga droga, Bombo Pauline. Subong araw ini siya sa Presidency sa Iloilo City Police Station 1 kung tayo na-preparar pa manining kaso nga ipasa maan sa City Drug Enforcement Unit. Pero ang with regards sa pagdudog ng droga, do ang gining na pamatukan or ginabalibad sining Destacamento Bombacham. Alright. Sa piyak na bahin, Bombacham, dili kita sa may manuwasan ng Pinas, yung sa diin atong nasapuan nga bangkay, sang pinalikdan man nga adlaw sa Hunyo 4, ini siya sang Miyerkules, nga posible ma-identify na ini siya sang pamilya, Bombacham, diraman sa pagkasupo sa iya, sa may barangay Sapaw, nasumpok man ito sa Baybayon, sakop sa barangay Sapaw, manuwaman sang Dumangat. Sa aton din kasi ang lutan, ang investigador sang Subitas Municipal Police Station, nga si Police Master Sergeant J. Dugayo, iyaging pahayag nga padulong na subong adlaw ang posible utod sang bangkay nga sa inisyal kag base sa manifesto nga nakasulat ang hindi na pangalan diri is Bernie Villamor because last time man dito di madugay-dugay kay nasa puwan ini siya June 4 and then subong June 7 amo pa lang pang nagpadulong dito sa posible himata niya kay nagpanawagan mo diri ang Dumangas PNP pinaagi man sa ilang Facebook page bangod wala gid nagkontak sa ila pero padulong na kay sa pa-concern kung pamilya din man taga-Ormoc Leyte ini siya Bombacham. So ang based diri sa investigation sa kapulisan sa Dumangas na sa June 2 2024 may nagapangayo diri sang or may nakalabay sa may bahin man sa Baybayon sa Dumangas nga ang Coast Guard substation nakabaton ini sila sang tawag halin sa isa or sa LTP or Lady of the Philippines Navy Star Roro vessel ini siya Bombacham nga samtang nagabahi ini sila halin sa Bacolod padulong sa Banwasang Dumangas Port. May nabatian is nga ang mga pasahero may nabatian na nagapangayo isang bulig sa tunga ng lawod pero ginugulayon mo nila maneuver ang among sakayan or ang Roro vessel apang wala ini sila may nakita gilayon man nga nagresponde ang katapos ng Philippine Coast Guard sa may Dumangas substation apang paggandak nila sa search operation wala ini sila sang may nakita and then dito gin check sa ginasundan nga Roro vessel man sa una nga nakabati dito sa ginalagar nagapangayo sa bulig ay una na to nga investigasyon nila is ining MV or Montenegro Shipping Lines ang MV Mariawi na Bombacham dito man kay nakita nila sa may manifesto nakasulat ang pangalan na Bernie Villamor Bombacham and sa nakita dito sa lawas ang biktima sa visual search nila may nakabutang na tattoo or may naka-engrave na tattoo sa iyaman na tiyan nga BV na kung sa nagako inside ini siya sa mga nakasulat dito sa manifesto bangod nga sa may sakayan susunod sa Roro vessel nakita dito yung mga gamitan ng mga bayo ini siya Bombacham tapos may nakabutang na papel nga dyan nga Bernie Villamor so subject for autopsy pa ini kung magkasugot dito ng pamilya pag dito baluan na if ever na nahulog ini siya o kung may foul play man sa natabo nga pagkasapo or pagkakita ini sa bangkay ni according sa sining biktima na initially pa lang wala pa man mo-confirm kung siya gin man ini si Bernie Villamor Bombacham. Pabati bila naton ang aton ng interview kay Police Master Sergeant J. Dugayo ang investigador sa Dumangas Municipal Police Station. Makita sa tanan niya nag-share sa aton ni post nga na nakalabot man sa posible pamilya man posible pa man lang kay pa na confirm no
Subong ma'am, travel na di ang utod sa posibleng lalaki na itong nasa puwan. Kung makonfirm niya karon mama mo na pag ano nga siya mismo na ang linautod mismo. Ini ma'am na agi sa manifesto sang Waynona ma'am no, sang Yak Montenegro na corroborate sang Philippine Coast Guard naton nga muna may sa Taberni kinakita sa bag nga nabilin dito ang ngalan sa laundry ang Bernie. In-check sang Coast Guard ang sa manifesto, isa lang ang ngalan to na Berly Villamor. Amo ni ginakabig yang amo pa nga ano ganin amo ni sa civil na Villamor. Tapos nagod na corroborate man sa kato yang sa lawas sa Blamang nga may initial na BV Sen Bravo Victory na po muna na aton nga basis siya giman ni sa Berly Villamor. Since ato sir ang nahambal dito unang may nabatian ang isa ka ro vessel nga may nagsinggit, is it possible sir nga nahulog siya or may foul play sir sa kamatayon sang victim? Amo naman no kung ma-confirm na niya siya ni mismo nakasakay sa MV Waynona, amo ni aton nga subong ginano to sa Coast Guard nga makuha din ang CCTV footages ang MV Waynona kung ano gid mataan mo ginang kung nadagdag sa kung ano amo natin pag ano kung siya mismo to ang nakasakay sa MV Waynona ma'am. So halin June 4 siya no sir no nasa Puan and until subong June 7 subong pa lang pa kadto ang possible pamilyaya sir. Oo ma'am kay malayo-layo sila ma'am sa Ormoc Lake. Kasi nagligad pa man adlaw na kalin ma'am nagruro lang sila. Momo Cham, si Police Mr. Sergeant Rigo Gayo ang investigador sa Limangas Municipal Police Station. All right. So amo na ang mga napitan natin na balita sa patrol. Ini si Bombo Pauline Binipilya-Pilyara para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Paulina Pilyora sa imo sining follow-up report. So kabay pa nga ti amo na ning pamilya sining biktima para nga ti matagan man siya sang formal sining paggalubong o makaluluoy man ining nasambitan sining karon nga biktima. 50 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Driman sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Isa sa mga teammate ni Tyrese sa Haliburton nga si Pascal Siakam ang makabig naton may ara man sang mambalta colorful or mambal naton manami man nga istorya no sa iya sining NBA career kay unlike sa iban sini iyang mga basketball superstars or mga basketball stars ang nag-umpisa ini sila ang bata pa no siguro mga 6 years old or 5 years old nag-umpisa na sila sa paghampang sang basketball. But ining si Pascal Siakam nga sang 2019 nanginliabe sa kampyonato sang Raptors or Toronto Raptors sa aton sino makabumo mapati man kamo kasi hindi no si Pascal Siakam nag-umpisa siya nga makabalo sa paghampang sa basketball santong tuig 2011 no nag-graduate ini siya sa seminaryo seminarista gali ni siya no seminarista ini siya graduate sa seminaryo sang tuig 2012 pag-graduate niya sa seminaryo tuig 2012 apat lang katuig na draft ini siya sa NBA sang 2019 3 years after sa ma-draft nangin NBA champion siya sa Toronto Raptors. Kag subong mga biyan ti nagahampang siya sa 2025 NBA Finals, second NBA Finals na ni Pascal Siakam kag subong siya ang Eastern Conference Finals champion. Check tabi ang linya ni Bombo Jomar Villa direktamente sa may Iloilo Terminal Market. Bombo Jomar, please go ahead. Bombo Champ no na kita diri no sang mga personnel sang City Engineer's Office no kay sa dablag lang nagambal man si Engineer Joel no nga pa-inspect yan no sa yasaning mga personnel ang sitwasyon diri karon sang corner De Leon
mabini, no? Sa may Iloilo, terminal market bangod sa sining stagnant water. Ari mo ko po daton si Sir Noli Bla, Bumbucham, sa field ni siya sa operation, siya ni ang nagaman sini karon sa mga personnel naton diri. Sir Noli, no, good afternoon, live kita sa Bombo Hanay sa Udto, with the Bumbucham Hover. Engineer, kun Sir Noli, anong initial naton sir nga assessment diri sa lugar? Ang initial ang tatabuna na ding dirim nung ining mayor na ding iyasang yatap ditani pakadto sa iyasang Robinson galing na rumpag ni kay tungod sang ila nga kuanda nga mag-construction di ginsuno man sa mga vendors daging tabuna ni nilaw kita mo man ni siminto itabuna nila ni tindi kaging tubig da ting digto ni sa gagi tigay na tabunan amuna nga hindi sa kagwa so bali daw nag-osmod siya, no, ang drainage. Pag-construct pa lang ni nila buhay pa rin mag-construct nasugod pa lang sila na rumpag na nada mo naging tinuan na namon naging butangan sa steel plate so nakibot ini magbalik namon ginabriyan na namon karon la briyanta na makita na ako nanong unod ya kay gintabunan nila ungod sa diri sa construction guro. Okay, so kung obrahon siya dapat may ano siguro ni, no, by rerouting siguro sir. Oo, dako ni nga brown kay lano damo na siya kabilyaw doon na tapos tinluan kay dako gini nga ulo brown tapos ang sa market tapos diri sa ila construction hindi sila guro kapasulod sa ilang mga gamit na kay wise lagyan. Di mo sila pwede kagay sa piyak ko, diri gina sila kagay. Pero sa concern karon, no, do mo na siyang long term, no? Pero sa concern nga ni nga may mga stagnant water, anong himuon nato nanay for the meantime, Sir Noli? Vacuuman ta lang guro anay, mo gid lang natong solusyon, vacuum. Kay mo na para madula lang tubig. Why naman na dayban nga solusyon ay kung tinuan na sa sunod ng mga mga Tiyusko din, di mas nang pasugot. Maguba ila nga mga stall da kung tinuan. Kami willing kami mag-tinlo da basta maghawan lang tipro dapat iyan ang ka-market. Hawanan da kayo tinuan ta. Dapat pa ano sila isa-isahon sila kung sinong pasugot na para kami willing kami basta ma-abril na da ang ilang mga Tiyusko brown nga namon. Bisa na oras, bisa na nga adlaw brown na namon. Ano ko damo tong basuran kita mo to? Damo na basura. Ito nila, da basura di ginakuha namon nga da magdiklag kami da. Dinalinaw sa ila man da dira mo na da sila na naganuda. So, para at least nga malipiuhan, siyempre, uyo man na ka mga lamok da, subong duso dan dingge. Ate, kung abri, tayo pakwao na mga stall da, brown na namon niya. Pwede sa mobra nga, ano, nga bingati, samtang, hindi na mapiktuhan yung bligyan nila, bla? Kaya aray lang bligyara, gid sa manhole, gid, makakasunto gid na kagi, anon, di mo na pwede nga magulag, di ka pwede ka ulag da nga, ano mo. Magkakas ka da sang manhole, paano ka magkakas ang manhole da kay kada gamay sang ilang ano da? So pwede siya ang sa ano labi sa may footwalk yung nagyang katawo bla? Pandala na da mo lang ginada. Kaya nga nga manhole ara na sa babaw daw, sulod. Natabuna na da nila sa sulod na daw. Ngila manhole. Okay. So saan ni sir? Kita mo pisa? Subong ito yung ulat na nato ng ano, ang bakyo mo. Ginulat na lang kay ara na sila magto na sila. Sige. Kaya kami kay kasuyupan tala lang para sige. Okay. Salamat. Tila na si Sir Noli. Additional ka kay Sir Noli. Okay naman, konstante naman. Pasalamati lang si Sir Noli na Mumjumar. Sir Noli, thank you gid sir Sir Noli, ano gid kumpleto ang pangalan? Noli Panagiton. Anong designation gid? General Foreman. General Foreman.
Si Mr. Sir Noli tika ba doon sa- Panagiton? Bumbutsam? Silingko si Mr. Noli Panagiton. Ati kabalo ni siya kay dugay ni siya sa serbisyo mo pila nagtuig gali sir? Sa 23 ka tuig. Ano sir? Why pa ko na dinarap kung man ginasalom kung na natin sa una kung hindi ka salom na di. Ano nga ko man. At isa do kabalo kagay ko na nung sitwasyon. Kilala na ni Sir Noli dira ang area kag balaan niya kung anong mga medyos posibles dira. Anyway, Bombo Jomar, kita palagyan man lang kita diri sa nga ma-concern nagalaom kita nga ining pag siphon dira sa nga tubig makabulig man sa mga vendors kag sa liwat amo to kaniyang balko dapat ang mga vendors mangin responsable man nga hindi lang sila magpinagusto dira kahaboy sa ilang sining basura amo man sa mga bumalakal dira kay ang mapiktuan sini way sang liwan kunti kita man sa gyapon siguro ipalabot ta pagini sa sa kay mayor ang mga concern diri nga ti nano niya klase ginhimo sang kontraktor da sang Iloilo Terminal Market nga bala niya nga drainage na sinimintuan niya yaya. Amo gani ang tingala nila ding dogin simintuhan sa sang puro bla di lang siya tahaw. Titingin mo yung kita yung drainage system simintuan mo. Balaan mo na nila nga drainage na simintuan mo kung way guwan to be. Sila nagsimint recently gat sila man to na Taga mga bintors ka balon na. Pero ang truck di yaka kontraktor sa merkado no. Di sila man lang gagawin ng lagkong sakyan mo kay kundi nila pasimintuhan basi mosmod. Pahapos ng ilaya Bombo Jomar mga muna. Apektado ya pumuluyo ka mga vendors. Among nang natabo no kay akon mga motor lakag mga tricycle kag mga four wheels ni hindi ma-smooth Kung nang tawon talang big sitwasyon, tigaling makon mo kung pila ni ka mga tonelada ni makarga kada ka mga pilote da, mga kabilyada da, simento da. Hollow block. Ate mo nang ang simento nila ni puro-puro gid sa Noli no? Oo, puro ni. Okay na tadi kondo taho-taho kay pwede ta tama to kab. Karon kung mabriyan na makita mo na da kung ano ang sitwasyon nila sulod para makita niya kung dapat matanaw ta kung ano klase nga ubraon tada. Kay hindi na sa sila nga drainage lang nga kwando box culvert la tapos may mga kabilya. Nagkalakadagdag mga breaks na da, debris siya. Kintinuan na namon. Pero pag-abre ni namon sa ang Girnes, Wibis. Ari man ni ganit taga nasyonal kag taga pick up na nila. So din tanaw na nila da. Tuway mo kabalo kung ano ila nga kung kati mga engineering. Namin na daw kontraktor sang nagapatindog na mo nang itagbong da jumbo Bombo Jomar. Tawon tani no kay man kun way siguro gid simentohan ni dumapos ng guro pag-obra nyo sa Nole. Tapos lang na pag-obra. Eh simentohan mo no? Dumi siminto ti dalanan na gina ja camera kag damo na ti ista gina siguro. Ate kasi no simento tana pa kagonda. Bubutsam? Sige Joms, thank you again. So bunang latest so nagkinanglan ni isang participation kay once ni siya kun bungkagon may participation ang traffic sini ko bado nga ma-aplastar ang dalaga sa traffic code area Bumbutsam no pag maplastar no mabutangan siguro tamborong nga daw mahugot sa blab bisan makagi mga dlagko sa lakyan. Hindi sa madali-dali usmod ang drainage kasi medyo malawig-lawig pa kag duway pa damo man-human gid ang merkado kilang natani kun mga inadlaw na hulaton nila kag makasaylo. Ariati basi badugad-dugayan kamo nang ang kontraktor, kung sino ang kontraktor sa SM Prime, ana pro pasimento na mo na nami day gulo. Oo man kuno, kita mo gid lang.
Among ng diyan. India. Ato na Bumbudyo, mara nakambal kita nga mo sila kahit hindi smayado. Insindihan man tani na nila kay mga engineer sila. No? Pero hindi man na insakto nga bangod ya para sa inyo nga convenience para nga mahapos ang pag-agi dira sa nga mga salakyan nyo nga makabutang sa nga mga materyales or whatsoever. Ti mapahapos ka mo ya, simintuhon nyo ya, tikutiwayag yan tube. Amo na gali nga naga-tiner ang tubig to sa mga vendor. Kaya mo ni siyang drainage mo, kita mo ni siyang ga-cross diri sa may dalan mabini ho. Bumbucham, alapos to sa mga vendors, tapos malapos ni siya di sa diri sa dako sini nga mall may drainage na siya diri sa area di ho. Diri sa rob diri sa malapos. Pagwato sa may sa baybay na. Ang function diri sa drainage galing diri pa lang sa may dalan mabini ginkat na away na ilig diri function amo nang nagastagnant ang tubig sa mga vendors diri sa area sa De Leon Street Bumucham. All right. Update ini si Bumbudyo Marconsumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Ti kabay pa nga matawag man nga atensyon sang kay ginatudlo diri karon ang SM Prime amo nang naga-construct na sang Iloilo Terminal Market mo o kagasandig sa mga impormasyon diri suno sa mga tao dira sila ang nagasiminto na dira mo kay balikan na nagligan na sining semana ti sarado na gidya amo na nga ang tubig wa isang guaan saton sining mga kuturan nagapugok dira sa may area sang Mabini Fuentes De Leon street saton sining mga kuturan. Ti pagkabalo nga may respondihan sang sitin sila Sara sila dayon ti sige. Salamat man sa paghatag nyo sa nagakigo nga pagtabod. Hindi naman niya concern sa mumuradyo kundi concern niya sa mga vendor. Palagyan lamang kita dire kag ginaprisar ginaton ang gilayon man sini nga paghatag sa nagakigo nga pagtabod sang City Engineer's Office sa pagpamuno ni Engineer Badong Pedregosa kag subong man sa sini nga Chief of Staff sa kay Mr. Joel Herasmia kag kay Nuli Panagiton si Porman salamat sa aton sini mga kabumbo sa mga kabumbo ta nga nagapamati dira basi kung may mga concern pa kamo hindi ko magduwa-duwa diri nga ipalabot sa bumbo ipagi diri sa Bumbo Radio para nga mabuligan kamo namo na tingwa ta nga makapangkingangot sa mga nagakigo sini nga insya sa nga gobyerno para nga gilayon man sini matagan sa itulupangon ninyo sining mga concern sa tagsa iya ninyo ka mga area diri man sa palibot sa syudad sa Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bumbo Radio Philippines, Basta Radio. Bumbo! Oras, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hawak
Hawak na ng Indiana Pacers ang momentum dahil sa kanilang makapigil hiningang panalo sa Game 1. Ano naman kaya ang gagawing adjustment ng Oklahoma City Thunder sa Game 2 para hindi tuluyang mabaon sa 2-0 deficit? NBA Finals 2025, Oklahoma City Thunder versus Indiana Pacers. Williams nag-penetrate, drop sa Gualujel, Dortz for 3-point! What a shot! Abangan ang mga update ng NBA Finals. Best of 7 series sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations in 25 key areas nationwide. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for June 1 to 7, 2025. Ang inyo attendance is once again expected sa Sininga Weekend. Bangod si Mr. Totong Villaruz, kagang iya nga banda ang natala nga magatag sa inyo sang One Great Musical Entertainment sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or The Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon.
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa internet mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Saturday edition sang kahapon lamang program, June 7, 2025. Kita mo lang gid na entrada pa lang. Ay nako. Well, once again, Saturday edition kita, Hunyo 7 pa lang. Kaupo ninyo si Tita Regine, and in just a little while, maging kaupo din nato ng ating winner, si Nanay Saling, sang Iloilo. Ka-experience mo na ka mo, would you also dare mamana sa isa ka tao? Wala man lang gani ka mo nag-istoryahanay, wala ka mo ka-exchange I love yous, ma-dare ka mo, pareho sa iya. Well, pamatian tangi ang pag-istorya diri sa aton sa diligid lamang madugay. For the meantime, sa mga nagpadala sang ilang mga istorya diri sa saninga semana, kag aton gid ginabasa, syempre, hulat-hulaton nyo gid, kag bantayan nyo gid, because after sang aton pag-interview sa kay Nanay Saling, sang Iloilo, syempre, mag-reveal kita sino naman ang aton nga bago nga winner para sa saninga semana, who would also bring home ang 1,000 pesos nga cash bilang premyo as winner diri sa kahapon lamang program. Sa inyong mga istorya dira, mayugid, no? This weekend, pwede nga masuguran so that next week mapadala na dayon. Or kung pagkatapos kid nga matapos sa mga istorya, readily i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then you send sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na si Mr. Edwin Dimakulangan for his song, Mahirap Gumawa ng Kanta. Welcome sa kahapon lamang program with Tita Regine.
ng kanta. Lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan ba kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na di mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Upuhan ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Pero kung inspired ka, hindi mahirap ang gumawa ng kanta. Good afternoon, alas 2:24 ang aton nga oras. Gina-welcome natin diri sa aton nga studio ang aton nga winner, si Nanay Saling. Good afternoon, kid, sa imo, Nanay Saling. Mayong hapon, Inday. Balikan tang imong istorya sang gagmay pa kamo, ha? Subang ka, no? Oo. Pila gani ka mo ka mag-utod? Ano? Pero ang istorya nga ginsuguran sang story nga ginpadala mo diri sa aton sa 3 pa lang kamo ka mag-ululutod. Alright. Kumusta man ang inyong pagabuhi sadto? Anong trabaho sa imong mga ginikanan? Nandaret, sigaw ko tunog-tunog. Sige, okay. Nagapamangkot ako, kumusta man ang inyong pangabuhi isang sadto nga 3 pa lang kamo ka mag-utod, kag ano ang trabaho sang imo nga mga ginikanan sadto? Tama, gid kami kay Mall Direct kay ang akong tatay mananggiti. Aha. Si nanay way manobra. Dira lang sa balay abi. Tapos siling mo kada puli isang inyo amay hubog na siya Oo, budlay kay gabaligya sa sang tuba. Daw laban pablaya inom niya sang gabakal pag abot tani nang bisan hubog sa kun way lang sa gapamintas bala. Pero gapamintas siya. Sino ginapintasan niya? Sino ang ginapintasan niya? Ang iloy ko gidi, galahid na kami kay ginakupaan namon si nanay nga hindi ipagsakiton. Hasta kami ginapangwakli na kay gusto ya gid si nanay sakiton niya. Di kaluoy man si nanay niyo, every time na magpuli siya, gapang bugbog siya?
Di anong epekto sini sa inyo nga mga kabataan? Kaya nakita nyo gid ang ginahimo sa inyo nga amay, sa inyo nga iloy. Kasi nanay, gidya gidya gamoy, masilin lang sa tama na. Di kami gapupo na sa iya. Dason isa kabis nga nagambal ko siya nga tama na natay. Tagaan ako sanggot. Ay grabe na. Gakuludog kami dahil mo. Nga gitagaan niya kasanggot? Di kay nagsabat ko lang siya nga tama na natay. Tagaan na kasanggot. Kasi niya mabato ka. Ari sanggot batya ko. Mga pila tong edad mo? Di gakuluro kami sang ulihi, gindaw isa kon, dasun gintungtong ko to sa sa may lamisa. Mga pila ning edad mo sa natabo ini? Ang 8. Okay. Amo ni ang time atong isa ka gabi nga hubog siya tapos nakakaon siya bato sa kanon? Amo ni? Di kay bla, the reds nakadabot yan na kami nga magutod, malipayon kami nga gakanta-kanta kami na. Sangway pa na siya. Gakanta kami na. Dason ang salapi na nga ginsanlag na, ginadoom namon kay hamot na saya mo. Kung kagi sanlag, blagin bayo namon. Higda kami na magkanta-kanta. Tilayo pa balaan mo na ngaran na siya kay gapamito bla. May pito siya. Oo, may pito. Gina siya dala. Di pagkakuha na bulagay na kami, gakudog na kami ya. Mangita kami kung maano kami, kung ano kutiho namon. Kay dito pag alas 5, kung sa alas 6, way ka na dulom na mo. Oo. Maligid na lang ka muna. So, ginakulbaan na ka mo? Gina-nervyos na ka mo? Gakudog kami ya. Tanan so, may kami trauma ka gakudog mo? ya. Okay. Sa nag-eskwela na ka mo, anong inyong sitwasyon? Eskwela kami ng galakat kami sa eskwelahan. Kung may tinigang gabalon kami, naputo sa dahon. Tatlo kami mag-eskwela. Putso na namon sa dahon, lakat sa eskwelahan. Malayo man ang eskwelahan, samon mo. Kung way kami balon, mapuli kami ng kwaderno na ginatongtong sa ulo. Gatiil lang na kami. Kundi nang higad kalsada, mahilamon, dira kami maagi. Pila man ang balon nyo? Kanon dason 5, bakal ka dinuguan. Sana na kayahong-yahong, isamuan na namon sa dahon bla. Pagkatapos, kauno namon na. So ang isa kayahong nga sudan, 3 ka mong makaon sa eskwelahan. Oo. Okay. Matuod ba lang, nagaganagan man ang batasan sa inyo amay? Naghaganhagan gid man ang batasan sa inyo amay? Sang ulihi kaysa sobraya nga inom, daw na batyagan na ang ang tiyan niya. May ginbatsyag na. Pero sang nang daw nagkalma-kalma sa siling ko sa manghod ko. Kung may klase, pag-abot na mo na rin ko manangkong tabla para may tabalonon, tabuas. Tiga panangkong kami ng direct, 3 kami. Kuha kami may kayog, iban kuha lang kutsilyo. Dason bugkuson, dala na kami got mo, bugkuson. Pagkatapos dulom-dulom na nagawa ang alas 6, ginalok doon anamon, pauli. Pagkatapos na pilian mo pa na bla. Makaon kami anay, dason pilian na namon sang gamot kag ang laya. Tapos kung kisagad dukaan na kami. Tapos kami putok. After class ka mo nagapanguha kan tangkong muna. After class ka mo gapanguha tangkong. Tapos pagkaaga nyo pa na aga pa, ginabugkos na namon, ginaparty namon, nga 2 lang kami nagalibod, kaya mangod ko, alang anak, pero daw gamay-gamay pa. Okay. Idulong namon sa may tangkal, bla kay may baboy. Ginakuha namon, bakal ka mo tangkong, masiling sila, aga pa mo. Siling na, pila na, ibutang na butang na namon, dason isipo na, kung kisa may 25 centimos, may salapi, kundamo. Tagpilang bugkos adto? Bligya nyo? Tagpilang bugkos? Tag 5. So sa isa kaadlaw, pila man ang makita ninyo? Kung kisa may salapi man. So una daw pila na equivalent ay han sa salapi. Dako na ng salapi mo.
Kung ikumparar mo subong mga pila na Oo. yan ang values sa Siling ko, puli kami. Siling ko sa mangod ko, bodog ka salop, man yung siling ko ang ulo, tapos yung lokdo katangkong, amo ni bintata. Di, puli kami na, makao naman kami himos, malakat sa eskwelahan. Bili naman kayo, kuha lang kami 5 nga 3 Ahay, kanami, no? Kaya nagabulig ka mo. Di, 5, mabakal ka na, damo na bakal mo, kaya may sentimos ang una. So ano na kalayo ang inyo ginalibudan kag maubos ang inyo tangko nga baligya? Malayo man direct bala mo matabok pa kami sa suba. Pero everyday ginahimo nyo gid ni? Sang damo tangkong. Sang ulina donut amon tiel ginlanag kami. Uy. Tay man to nga nang ano na bla, araduho na. Oo. Damo to pagkatapos tangkong way na kami kuha sing tangkong kay way na mo. Ulat Bali, naman. ano man kalawig ang inyo pag bulubaligya tangkong kag naguntat ka mo? Ay siguro, mga ano man mo, 2 ka bulan siguro. Grabe man tantos namon sang tiil namon nga ginalanag. Ahay. Damo lang na bulong namon. So after sang panangkong, sige gyapon ang pagbulig nyo sa inyo ginikanan kay ti season naman sang humay. Oo, humay Paano naman. ka mo nagabulig? Si sinanaya, 2 lang kami kamangod ko. Sinanaya kayog, kay ginabugkos pa na. Kaya ako na, hindi ko balo, pero sang kayog, gunting na, ginabuligan ko lang nasa. Dason makuha na, hatag ko siya kay bugkoson niya. Okay. Dason kung ano, ang parte namon, amo na may kaunon kami, kahit may parte kami. Di kung way init, nasanlag na bla. Pagkatapos bayo na namon, gabayo kami ka manghod ko, bayo na. Pagkatapos taphanan nanay, amo na ginang tigang namon. Do pinipig gali? Oo, ginadoom gani namon. Nakuot na Kanamit sina. Nagaedad ikaw, 18 anyos, tapos siling mo, hindi ka gyapon malipayon sa luyos ang inyo nga amay, nga aman. Ay, ambot na hirage. Nag-edad ko ya 18 ya, da lang ko sulod bulay kay kumagampang ka, tumabtan ka, hanuton ka. Daw ay kaya kalipayan bla. Pinsar kaya bata pa mo. So bali sa edad ng 18 anyos, nag-eskwela ka pa ni? Why na grade 6 lang ko. So hanggang grade 6 lang ang pagpa-eskwela sa Tanan inyo? kami, amo lang na grade 6 lang. Nga aman. Kasi kay why sang ano mo, kwan sa high school ka. Why na kamugin pa eskwela high school? Why? Grade 6 lang kami tanan. So anong after graduation sa grade 6, anong ginahimo ninyo? Anong Dira lang bulig-bulig da nga nanay kung ano da makuha namon. I see, okay. So, pag 18 ko, siling ko ano man yung daw, pagpanakit ni tatay, kapinsar ko nga malayas. Malayas, bla kami siling sa manghod ko. Diin ta makadto. Ano nga na? Kay sinya nadlok man tang abiyaan si nanay kay base sakiton. Dugangan na pa na sakit kay waay ta. Kay pamangkoton niya kon din ta nagkadto kag waay sa kabalo. Dugangan ang sakit kay nanay. Amo tay da lang kami sa sulod balay bulig-bulig lang ko kun ano makuha nanay da sa uma buligan ko man siya. Ang tanom lang waay kumagyan kay hindi ko kabalo magtanom. Ano ka mo, mga babae ka mo tanan? Babae. Ano mo kabilog? Puros ka mo babae? Okay. And then, sa ini nga mga tinion, kumusta na ang sitwasyon sa inyong father? 18 years old ikaw. Sige pa pananggetin niya? Daw nagkalma na sa direct bala. Kay daw may nabatyag na sa. Daw gainom siya, pero daw hindi na bala, nang hindi nagigpra sa nguna nga mamito sa manakit, daw ay na bala. So ginuntutan niyo man ang pagpanakit sa inyo nga mother? Dason, siya na iya gandigamo, hindi na sa gusto nga sa nanay na iya matigang. Ati Mayo Pilian man na ni nanay ang bugas, tigangon niya. Ang lain na niya, kung hubog siya kang musapan niya bato, iporabog natin, nagkalma na siya. Why kaya ko balo, direct, 18 na edad ko, why ko yung kaagi sang bla na, kalipayan bla sa iba niya bata da. Hampang-hampang sa iba niya bata, bulubayle, wala kaya kaagi sina? Hambalan na ko nga, nang kita ko yung lalaki,
Nag-agi. Yari ko yung pungko. Nag-agi. Dito siya kay tatay. Dasun siya ulit. Siya pungko da. Tidiri ko gapungko. Papungko ya da. Ang lalaki, Oo. gipaiping ka mga duwa mo na. Oo. Gapili ko to sang bugas. Ginapilian ko kasi. Nag-ukay-ukay man sa amo niya. Huwag gidya sa pinsar ko nga ano mo. Yeah. Sang ulit daw. Kapila siya magkaddo-kaddo na. Uway man sa gambal kung ano. Wala mo sa istorya sa imo? Uway. Ling ko ay. Ano na di sa yaman. Pinsar ko ya. Nang may kilanlan sa kay tatay. Kung si tatay niya ginakaddoan niya. Huwag gidya sa pinsar ko. Nakibot lang ko sang ulihi. Nga hambalan niya ko, nga buwas lang niya, makadto din si mama, kag si papa, madala sing pagkaon. Tang pinsar ko ya, base kon parente ni tatay, nga dugay na, nga way sila nagkilalahay, bila nagkita na, kag si buwas pa lang. Oo. So, dali lang 3 to 4 times a week gakadto sa saling mo sa inyo nga balay. Di ano, gapong ko anay lang Way ka lang ang mo. balanay, Basta Pero tupad. ginatubang mo siya. Gatupad mo lang na sa. Uway man sa gambal. Ti ako na pinsarya. Uway kay sang unaya. Uway man ko gakuan nga siling ko. May nagapangaluyag sa akon. Wala Tinagkilalahay man ka mga duwa? Uway gani. Sang ulihi lang to. Sang ulihi lang Grabe, to no? nga. Nagambal sa nga buwas makadto. Dahil mama kag papa madala no. Tigisubiran mo si tatay mo? Nambalaan tatay nga no. Kinalahay ko do sila ya. Tigin nambalan ko sa tatay sing hapon. Kasi ko tay, siling to ni, kuan siling uway kilala mo, siling ko sang tao, tublang, kakadto daw sing mo. Nang madala ko no ang kuan niya, ang mama kag papa sing pagkaon. Ko sinutaw. Sing gananya pa ko nga, mama na ka na, ako pa iya singgitan. Dito reverse psychology, pagalis ng imong father, ha? So, Ako pa naakig siya. Ako pa iya singgitan, nga mama na ka na. Siling ko ano nga ba naman, do ay gidya sa kuwan mo. Siling ko ay gani sa nagambal sa akon, nga naluyag siya sa akon. Nga siling ko nga singgitan niya ko niya nga mamanan ako. Gali, kay ano gali ang kamatuoran sa likod sini? Kilalahay gid man sila yas ang lalaki? Kabalugid man siya sang tuyo sang lalaki sa imo? Siya guro, sila sang ginikana niya guro kay gabligya sa tuba. Lapit na yang miguhay na sila suki. Manas tuba ang tatay mo. So somehow, feeling mo may idea siya kung nga aga kadto-kadto da ang tawo. Abi ko ya, suki sa kung ano yung ginakuha niya da nakadto. Ti anong natabo sa nag-abot na ang natalana nga adlaw nga pagkadto sa pamilya sa Amo na to lalaki? ginistoryahan Nga amo na, sila niya kung sugot, bruyot, mga amo na bla. Ano nga sugot, bruyot naman. Ti ano yung ara sa isip mo? Oo, kay wagid na yun. Sang ulihi, siling nila, pati gayunon, tanya sila nga makasal. Amo na be? Siling ko, ay, kasalon kami. Siling ko, anong pinsar ko man? Nga siling ko nga huwag sa gahin na luyag, nagambal na luyag sa akon. Nga kasal na nang ginestoryahan. Tiway kamay mo, kahit isang unaya daw ginikanan, siguro ang gakuhan. Ginikanan sa Gano na to, ginikanan. gintigayo na to nga makasal kami. Pero sang uay pa, ginpangayuan niya, balay. Pagkadason nga si Mana, araula, kawayan, may nipa, asta panday, dasig lang mahuman. Amo to pagkahuman, pagkasal sa amon, Gin kasal gid man kami mo. Di wala ka gid na malabag bi sa father mo. Di ko ni gani kilala, way gani kami kistoryanay, way mo nagambal sa akong mga luyag, wala man nagambal I love you. Nadlo ko ya kay tatay. Oo, gasugot lang ko na siya kay ti na kanan ko nga daan ang kapinta siya sang gamay kami. Di ano ba ni nanay mo? Si nanay ya sunod-sunod lang na ya. Way gid na ya gamo ya. So nagtigayon gid ang kasal. Kumusta man ang inyo kasal? Wala ang father mo, di ba? Oo, Wala. gani. Nga, di nagkadto father mo, how?
Na ginkasal kami pagkatapos ang kasal, kundi mapirma. Ginkuha nila kundi ang tatay. Kay no read, no right man sa tatay mo. Bisan ano lang tani, no? Mark. Oo. Wise siya. Hindi, naglakat na lang kami. Iba lang ito nagkuhan nga nagpirma. Puli kami. Kaya daw may irigasyon nga lang yan. Isang lapyot na lang kami sa balay. Kita ko sa tatay, gapalipod sa lubi. Hindi doon ang luwa ako, kaya naluoy ko bala. So naluoy ka pa sa father mo? Bisa mo kalain, tatay mo gali. Maluoy ka man. Langga mo gyapon ang imong tatay. Tama to, pagsaka naman sa balay. Hapon, nasa yun nagsaka sa balay man. Pinsar kay, ano to sa tatay man? Sa puno, lubi. Basta naginulsol sa ginbayloy ako sa balay. Naging pangayo, Oo, pangayoan ng balay. Sino may star sa balay nga atuhaw? Kami man to sang ano sang lalaki. primero, pagkasal sa among kami, balay man kami mo. Okay. Tigaling kay, pagtapos kasalan ko, ano, ay hani ang kuwan man. Dason huya-uya pa kung direct sa ginpamana ko na mo. Bisan agbay lang na yan, nahuya ko ya kay ginakuan kay pinsar ko daw bata pa ko lang amo na. Pila edad nyo sa nagpakasal ka mo? 18. Oo. So sa nag-uo ka to, daw wala ka pag gintuya kalag, no? May balatsagon ka man to sa iya? Sa nagpakasal ka sa iya? Ti sang ulihi ya, kay ti mayong pagkuan sa akon, kay ti gulang siya sa akon mo. Ikaw doon si 8, siya ya pala edad niya? 28. Ba, 10 years ng age gap. Di ba nung pangasawa na ginaiya nga mga edad? Oo. Pero ako ya, wai sa kwan ko, kita mo direct na upod kami ya. Dason daw isa ka bulan, nagsaylo kami sa ila, kay namingaw man to si mama ya. Kay duam lang sila bla ni ugangan to. Nagsaylo kami to. Kumusta man ang pag-upod niyo? Kumusta siya bilang bana? Ay ma, yung direct kay tinatapon siya. Siya pa nagaluto, kay hindi kaya kabalo magluto mo. Yung kuya ko ya, hindi kaya kabalo magluto. Siya na, kung kisa si mama ya, kahit maglakat na sa obra, bilhin ko da kay mama ya. Nahuya pa ko na obra, kay kung kisa magbulay ka da, ano siya, ako lang hindi. Nahuya ko bla, kay pinsar ko, gindala ko di ka bata, ya saling ko nga daway animo pa ni. Okay. Tapos siling mo doon, nahuya ka pa magtawag sa ila, mama, nahuya, papa? Nahuya, kung direct sa pila ka bulan mo. Kaya ano tawag mo sa ila, wala ka lang ga-address sa ila, mama, kag papa? Uway ko gano'n, basta uway lang ko gatawag nga mama kag papa, gano lang ko ya, basta hindi lang ko mamit lang, bla mama. Nga ay, nahuya ko. Nahuya ka, pero bana mo na bata nila. Ti paano nga nasuguran mo sila tawag mama kag papa? Di kayo maging pangita ko nga bayo, sang bata, kasi siyam lang nagahimos. Tamo to kaysa piyak balay siya, gampang panggingge, wala na. Di amo to pag tawag ko nami mangli siling ko, kung tawagon mo, mama ang ugangan mo, kung papa, no? Kay ti sana ka mo kabalay, dason daw ay mo yung ginailog ang panawag ka ba na. Sa huli namin, manggali kung maanad ka naman lang. Pananad. Okay naman lang. Ti, kumusta ang nangin pag-upod? Sang duha nga wala nang isuryanay, nagpakasalang? Ginaano yan na ya, ginasulit yan na ya. Sila niya, ni palangga mo man ko. Siling ko, nagambal ko sa imo, nga naluyag ko sa imo, waya, linggo na sa iya. Ginasulit-sulit na niya, indirect, dasan, masiling sa, kung kisa, ni, naluyag ka man sa akon. Linggo, ti ano pa, na mahimo ko? Linggo, oo Subong naluyag na ko sa imo. Yun Pero sa aton-aton lang gini ha. Wala mo na siguro ka pamati sa mga joke. Mga pila na kabilog bata nyo, kung nabatsagan mo, nga naluyag ka na gidman sa iya? Ang subang ko, mga sobra na 1 year siguro, kahit ang pagkuhan na sa akon,
maglakat na sa obra, sang ano, kung kisa nalutuan na niya ako sang pamahaw, dala na ang panyaga. Kay ambot, wala na to, bata ko kagkabalo ko magluto. Pero dito pa lang nahulog ng imo nga buot sa iya because sa iya nga kaayo. Ano gid ang naluyagan mo gali sa iya? Finally. Ano man sa dalits mo nang matinatapon siya blaka daso mat minalanggaon siya. Bisa may bata na kami dalits kung kisa maglakat kami agbayan ako. Binakuha ko pa na. Kaya daw nasawa ako. Pila kami lang bata nyo, sa duha ka tawo nga nagpakasal nga wala nagkilalahay. Pilang resulta? Anom. Wow. So kamo nga mag-utod ano man. Ang mga bata nyo, ano man kabilog. Okay. Kumusta ka mo subong sa imong mga family? Lago ng mga kabataan? Lago na may mga apo na ko direct. Pero na pasalamatan ko lang bla kay Lord no kay why kami galainay buot bla direct. Sa imong mga utod, sa imong mga umagad. Hasta ako mga utod, mga kinablusan. Magkadto ko na yun sa ilaya, kasadya na sa amon niya. Di ka namin ilang gid. Ano ning upod mo ni? Ano mo ni? Apo mo ni or bata mo ni? Apo. Okay. Sige, istoryahan ta ha, ang banding-banding nyo sa mga utod mo. Sa ato nina nga pagpanumbalik, alas 2:47 ang aton nga oras, balikan ta diri sing Nanay Saling sang Iloilo. This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kun yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunya. Madali ang pag-istorya naton sa kay Nanay Saling sang Iloilo. Balikan ta ang iyang relasyon subong sa iyang mga utod nga kung sa diin sang una, ti lulupod gid sila no sa hirap at ginhawa kumbaga. And together they have witnessed ang mga kabudlay nga ilang nakitaan sa ilang iloy bangod nga ti medyo palahubog ang ilang tatay sang una kag dulain no ang pagpamalakad sa sulod sang balay. Subong dalagko na, subong ang mga pamilyado na kag sa ilang ripe age na gid no mahambal naton. Kumusta ka mo? Anong ginahimo nyo sa mga utod mo? Kung kisa akong Domingo, magad na ang agot na mo maslingni. Masimbata na amo ni oraso, kita na ita. Pagkatapos na direct, siga, lagaw kami na, kundiin nga mall. Lagaw kami na, magkaon-kaon, papicture, amo na obra na amo. Enjoying life. Magkilinadlaw wala. So, ga-enjoy ka mo sa inyong free time. Kay tisiling mo, wala naman ka mo obligasyon, dalag ko ng mga kabataan, ara na gani ang mga kaapuhan. So, you have much time para nga magbanding-banding ka mo. So, close ka mo sa mga utod mo? Close ka mo? Anong nanamian mo sa inyong relasyon? Close kami, wagi kami kagi baisay o kung naglainay buot. Kay kung kisa maglakat kami nga kung kulang kay kung kisa may arab lang nga hindi mo makuan nga may importante bala nga kadtuan nga te magkulang kami isa baw masaling kami nga baw daw kulang ang adlaw tahaw kay kulang kami isa. So, bali, isa lang kamo ka lugar or lain-lain? Ang barangay lang. Okay. Tapos, you see to it, nga kung maglagaw ka mo, kumpleto gid ka mo nga anom? Ay, kanami ilang gid, no? Kung kisa, gani, ako gakadto sa agot ko, sadya man kami sa mga inablos ko, kay may sunlog-sunlog man bala. Basta, pasalamat lang ko sa Ginoo ya. Kay, sa mga utod ko, ay mga inabdos, ay kami naglainay buot. Hasta sa buong, ang nanamian ko pala blind reds, magtapos kami nalagaw, kasama punan kami. Pasakyon ko na, dapiton ko na nga 2.
Duha ka kamot. Tapos sakyon sa jeep. Magsilinga. Ni halong bay na daw ka namin ba't yagon direct bla. Kanami, no? Nga ginano ka sang utod mo. Nga ginahalungan ka, gina-take care Daw ikaw. ginahalungan ka Oo, nila. ginaalagaan ka gid. Ka ginapalangga. Kanami, no? Ngati, sa subong ya, ngati, you have much time to be together. Kamuya, you really find time para nga magkaupod ka mo, mag-enjoy. Lagaw-lagaw, pagsimba, kag pag-banding gid. Ang imo husband, gaupod man? O ayang mga kwan, kami lang nga mag-sister. Exclusive. Pero kung mga pero mga birthday o kung yan yun. Amo na mga Kompleto. Mga mister nila gaupod na na yan. I see. Kumusta ka mo yan subong ni mister? Nangin close pagid ka mo sa isa kag isa? Ang mister ko, napatay na sa sang pandemic. Pandemic. Ay, sorry to hear that, ha? So, pila ka nakatuig nga nabalo? 3 na ni day. 2 no? 2 na katuig. 2. Okay. Pero happy ka subong sa imo nga mga utod because nagaupdanay ka mo permi. Ano ang gina-wish mo pa or may ara ka pa nga gina-wish nga matabo sa kabuhi mo? May luyag ka pa, may ginapangayo ka, may ginapangamuyo ka pa nga matabo sa kabuhi mo? May ginapangayo ka pa? Amon ladies nga tagal lang ko sing malawig pa nga kabuhi, kag maayo nga lawas. Okay na ko na direct. Okay. Kag siyempre, ang imo man nga mga kauturan, no? Ti, nag-umpisa ka mo sa imo nga husband, wala man lang ka mo nag-istoryahanay, wala ka mo nagkilalahay. Overall, paano mo i-describe ang inyo relasyon sa inyo nga pag-ubdanay, sa pagpangabuhi, sang lalaki nga nagpatad ka sa imo nga kaugalingon, wala ka balatyagon, gusto lang sa mga ginikanan ninyo, paano mo i-describe? Nangin maayo ang resulta or may mga regrets ikaw? Maayo man direct tuod nga huwag ko kaagi sa pero mayo man ang naabtan ko sa ako na pamana. So feeling mo you did the right thing? Tsakto man ang desisyon mo nga magpakasal sa iya, magpatad sa iya? I see. Naginulsol ka? Nagipamana mo siya? Why man direct. Okay. Sige. Salamat gid sa imo nga pag-share diri sa imo nga istorya and I hope you would find more time to bond with your sisters na mo nang manami, no? Kung puros ka mo babayi, kay dugay intindihan ay gid ka mo, especially sa lagaway. May mensahe ikaw para sa iban man nga mga mag-ululuto dira or sa mga mag-asawa? Go ahead. Direct. Nang sa gapalamati da hasta pagbalay sa tubang sa likod. Mayo nga palanda sa inyo. Kung kamo may kasaysayan, hindi na kamo maguya-uya. Sulatan nyo na, ipadala di kay Inday Regine sa kahapon lamang sa Bombo Radio. Kay kung kamo mapilian nga magdaog, may premyo kamo 1,000. Batian pa kamo sa Bombo Radio. Mayong hapon sa inyo tanan. Salamat gid. Okay. Sige, wala na siya mensahe. Amo na lang na. Okay, salamat gid sa imo, Nanay Saling, sa imo nga pag-share, sa imo istorya. And I'm sure, ang mga sisters mo to, kabay na inspire man sa imo ginimo diri, hagada man sila, ha? In one of your lagaw-lagaw, istoryahi sila sa imo nice experience, kag i-encourage sila nga magsulat man sila diri sa KLP. Pwede? Hapon man direct. Okay. Kag damo gid nga salamat. Doon mo to sila, ha? Magsulat man di, ha? Mga utod mo. Oo, gani. Sige. Ginambalan ko gani kay nang isa ka utod sa ambalya. Masulat man ko bala. Sige, bala. Okay, pabuton ko gini na. There you go. Ang aton nga winner, si Nanay Saling, sang Iloilo. In just a little while, mga kabombo, ato naman nga iga-announce ang aton nga winner para sa sininga semana. For the meantime, sa inyo mga istorya dira, ha? Pwede gid mapangitaan tiyempo, magpungko, and then isulat
ang inyong mga kasaysayan, mga nagliligad, ang mga hindi gid makalipatan. Ganapunan sa mga inspirasyon, share your stories diri sa kahapon lamang program, email ang inyong mga istorya sa bombo_Iloilo at bomboradio.info. Pwede gyapon sulaton kaangay sa inhimo diri ni Nanay Saling. Kinamay. Ginsudlat ang istorya, tapos ginpadulong, ginpadala diri sa kahapon lamang program, DYFM, Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton nga pagpanumbalik, mga kabombo, ang aton nga pag-announce, ang aton nga winner for this week. Oras naton, it is now 56 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kay KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 1 to 7, 2025. Ang inyo attendance is once again expected sa Sininga Weekend bangod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang natala nga magatag sa inyo sang One Great Musical Entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga parapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa June 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano ba lamang kaligaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable... Salamat sa ating mga letter senders for providing us with beautiful stories every day diri sa kahapon lamang program. Magasunod na Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diaries. Mga dramas every afternoon nga inyo gid nga ginapamatian diri sa Bomboradio Iloilo. Congratulations to our winner for this week to win 1,000 pesos in cash and to be interviewed sa Madason nga Sabado, June 14. Kadto ka diri, dala ka sang imo nga ID ginpa Xerox 2 copies, mag-istoryahanay kita nga duwa. Winner naton way sang liwan kundi si Ningni sang Lambunaw. Sa liwat, our winner for this week, si Ningni sang Lambunaw. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Siyempre, kita ay kitaliwat sa Lunes. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.